Maka mata uroe tersebut nyan nyang ka lheueh neubri di Allah Subhanahu wa Ta'ala keupada geutanyoe, sehingga mata uroe nyan ipancarkan cahaya keu bumi. Seumula mata uroe tersebut nyan adalah rahmat Allah biasa-biasa saja. Tapi deungon mata uroe nyan ka tapakék lé geutanyoe manusia, hinan langsong taklok huköm wajéb beuterima kasih keupada Allah. Begitu pula Allah sampoe 'an detik malam nyang beurbahagia nyoe mi, mantong neubri keuseumpatan udeb geutanyoe di ateueh peurmukaan bumoe Abu seukalian. Seumeuntara ureuëng-ureuëng nyang laén hana lé ka neucok pulang di Allah. Padahai watée geutanyoe kalon mi tanyoe nyang mantong geubri umu sampoe malam nyoe di Allah, na umu 50, 60, 70, sampoe malam nyoe bahkan na nyang leubeh. Seumeuntara Allah nyang neucok pulang bunoe uroe umu jih 40, padahai nyang layak that geutanyoe meuninggai lé kareuna umu teuh ka lanjut. Tapi buktinya sampoe malam nyoe Allah mantong sayang keupada tanyoe, geutanyoe mantong udeb. Padahai takalon geutanyoe nyang brat sakét sampoe 'an malam nyoe, tapi barosa meuninggai nyang hana sakét, padahai nyang layak meuninggai geutanyoe nyang brat sakét. Tapi tanyoe sampoe 'an malam nyoe mantong neubi umu panyang di Allah. Barangkali nyan umu bonus neuneuk kalon di Allah. Neuneuk eu di Allah ho tapeuabéh, pat tapeuseuneulheueh umu nyang neubi nyan. Mudah-mudahan bak malam nyoe tapeursaksikan, malaikat neusaksikan geutanyoe nyang beurhadir bak malam nyang beurbahagia nyoe, nyang meukumpol di halaman nyang paleng beurbahagia nyoe, nyang paleng jroh, taman syurga, masjid seuteulah Ka'bah Baitullah. Menjadilah sebagai hamba-hamba nyang peuabéh umu, nyang peuseuneulheueh usia bak teumpat nyang galak Allah dan bak nyang teumpat umu tapeuabéh lé geutanyoe nyang galak Rasulillah. Salah diiringi beurnada salam, marilah sama-sama geutanyoe lakée tamohon tameugadée bak Po teu Allah. Hendaknya beuneukirém dan neulipat gandakan keupada sidroe peunghulée dunia akhirat, peunghulée ureuëng Arab dan Ajam, boh até daripada Aminah, gaséh sayang daripada Abdullah, keucintaan ureuëng Arab dan sekitarnya sampoe troh u Aceh Besar sibreh nyoe, yaitu Nabi nyang teungoh geutanyoe heundak menceritakan peunentuan tahun baru Islam bulan Muharram, syarat deungon peristiwa hijrahnya Nabi dari Makkah ke, Matang tanyoe. U Madinah, peubuet u Matang droeneuh. Maka malam nyoe geutanyoe tameusapat taduek hinoe ramé-ramé saban-saban. Taneuk ceurita sebagaimana geusampaikan dalam kata-kata sambutan bunoe, nyang bahwa ureuëng Islam kon ureuëng meunan-meunan, nyang bahwa ureuëng Islam kon ureuëng hana panutan. Ureuëng Islam udeb dalam peunoh panduan. Ureuëng Islam adalah ureuëng nyang peunoh deungon tata krama, sopan, dan beragama. Selanjutnya, yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée ulôn tuan yang turut pula hadir bak malam yang berbahagia nyoe. Sama-sama geutanyoe akan tasaksikan nyang bahwa geutanyoe adalah ureuëng Islam bak malam nyoe taperingati thon droe teuh thon Islam. Hadirin wal hadirat, terakhir ulôn tuan ucapkan terima kasih kepada remaja masjid beserta panitia dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati tahun baru Islam Muharram 1446 Hijriah. Tanpa terasa geutanyoe bak saát nyoe kana di dalamnya. Hijrah tersebut dimaknai dengan dua. Yang pertama, hijrah dengan jasad mi. Nyang keudua, hijrah deungon qalbiyah. Meunyoe hijrah deungon jasadiyah adalah hijrah para nabi dari Meukah keu Madinah. Teutapi nyang geutanyoe maksud geutanyoe umat Nabi Muhammad akhé zameun nyoe adalah hijrah qalbiyah. Hijrah até dari hana gét keupada gét. Hijrah ibadah keupada Allah dari kureueng beumeutamah. Hijrah tali persaudaraan barokon nyang putôh tameubeungéh-beungéh uroe nyoe beugét bék lé mupake-pake. Hijrah di segala-galanya meninggalkan perbuatan yang salah menuju berhijrah qalbiyah kepada jalan yang baik. Neuseuôt hai bék teungingi gob. Ka, nyan nyang geumaksud deungon hijrah. Maka di dalam surat Al-A'raf, bék lé nyoe ka siap mandum, oh. Ka siap nyoe. Ka duek ju beugét, aneuk droe peuduek ikeue maséng-maséng. Hana neuba aneuk miet, ya buet-buet neupeuduek ikeue droe maséng-maséng. Takot eunteuk maté lampu, roh meuceukak aneuk gob neupuwoe. Peuduek aneuk droe maséng-maséng. Ka, sabab dalam surat Al-A'raf neupeugah, peue neupeugah, "Wa wa'adna Musa salasina lailatan, wa atmamha bi asyrin, fatamma miqatu rabbihi arba'ina lailatan." Dikala Allah mi neuneuk peutreun kitab keupada Nabi Allah Musa alaihi salam. Allah Subhanahu wa Ta'ala wa wa'adna Musa membuat satu perjanjian, salasina lailatan akan 30 malam. Wa atmamnaha bi asyrin, kemudian neusempurnakan 10 lagi oleh Allah. Fatamma miqatu rabbihi arba'ina lailatan, maka sempurnalah perjanjian Musa dengan Rabbnya 40 malam. Artinya peue? Dalam sithon na 12 buleuen. Dalam 12 buleuen nyan neucok bak lhée buleuen. Nyan keunyan nyang neuseubut lé Rasulullah, "Afdalu ayyamid dunya." Seuafdal-afdal uroe donya na dalam sithon iduek bak lhée buleuen. Dalam bak lhée buleuen nyan hana peunoh 10 uroe sapat sagai iduek. Pat toh iduek nyang peurtama adalah bak buleuen Ramadhan. Bak buleuen Ramadhan bak keu-20, 30. Pakon 10 uroe nyan afdalu ayyamid dunya, seuafdal-afdal uroe donya? Kareuna hinan na teusimpan Lailatul Qadar nyang hana lam buleuen laén. Meusintop ubena malaikat langét soh, keucuali nyang tugaih-tugaih neusagai tinggai, neutreun keunoe u bumoe neujak peumulia malam Lailatul Qadar. Maka 10 uroe daripada akhé buleuen Ramadhan teusimpan lam buleuen Ramadhan, afdalu ayyamid dunya, seuafdal-afdal uroe hana ngon bandeng laén. Ka, nyang keudua, iduek bak 10. Nyoe nyang taneuk peugah ilée nyang bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugét peujanjian deungon Nabi Allah Musa salasina lailatan, 30. Wa atmamnaha bi asyrin, keumudian geutamah 10 teuk. Nyang taneuk peugah nyoe nyang 10 geutamah nyoe. Nyang 10 nyoe nyang iduek lam sithon bak lhée buleuen, nyang bak lhée buleuen nyan hana peunoh, 10 uroe sapat iduek lhée goe sagai. Nyang keudua, iduek bak buleuen Zulhijjah. Kareuna Allah neupeugah, "Musa, gata beusiap-siap, Lôn keuneuk peutreun panduan keupada gata dan umat gata udeb dalam donya." Maka Nabi Allah Musa neupeusiap droe, neumunajat, neuibadat keupada Allah di Bukét Tur ataupun disebut dengan Sinai. Maka tatagabong jeuet keu Bukét Tur Sina. Nyang hinan Nabi Allah Musa 30 uroe 30 malam neupuasa. Nyoe keunyoe nyang neumaksud dalam buleuen Zulkaadah. Maka lam buleuen Zulkaadah peunoh bak watée nyan nyang geumaksud salasina lailatan 30 uroe neupuasa. Timang pada malam ilop mata uroe bak 30, neuneuk buka lé Nabi Allah Musa alaihi salam puasa mi. Neukheun di Allah, "Wa atmamnaha bi asyrin," tamah 10 teuk peuseumpurna. Maka jeuetlah fatamma miqatu rabbihi arba'ina lailatan menjadi 40 malam. Nyang keu nyang 10 teuk nyang geutamah nyan, meunurot ahli tafsir neuceuritakan, neutamah bak buleuen Zulhijjah. Maka, seuteulah 10 nyang akhé buleuen Ramadhan nyang mulia na teusimpan Lailatul Qadar, bak 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah barosa, itu pula disebutkan 10 hari yang dimuliakan afdalu ayyamid dunya. Kan sering tadeungoe, "Wal fajri," demi fajar. Ya kan? "Walayalin asyrin," dan demi malam-malam yang 10. Yang dimaksud dengan 10, itulah. Maka lam buleuen nyan dum keuleubihan nyang hana lam buleuen laén. Di antaranya adalah ureuëng beurangkat u tanoh suci. Maka ureuëng berbondong-bondong geutawaf Ka'bah Baitullah, ubena malaikat nyang na i langét meusintop keunoe u bumoe geutawaf bersama jamaah haji. Selanjutnya, lam buleuen Zulhijjah na peristiwa penyembelihan putranya yang paling dicintai. Itulah penyembelihan Nabi Allah Ismail oleh ayahandanya Nabi Allah Ibrahim. Namun pada akhirnya Allah menghendaki lain, neutuka dengan domba. Lengkap cerita na dalam surat As-Saffat sampai geutuka, "Wa fadaina bizibhin azim." Maka geutuka ngon domba nyang besar, sehingga menjadi cerita-cerita kelak enteuk kepada umat-umat watée lheueh gata. Ka, 10 uroe. 10 uroe teuk meunurot ahli tafsir, nyang paleng gét afdal-afdal uroe donya na iduek bak buleuen Muharram. Bak 1 Muharram sampai bak 10 Muharram. Nya, nyoe neuingat malam nyoe mi. Dalam sithon na 12 buleuen. Lam 12 buleuen na lhée buleuen nyang neupeumulia di Allah nyang luar biasa beda ngon buleuen-buleuen nyang laén. Teutapi hana ban sibuleuen cit, 10 uroe sapat. Nyang peurtama, bak 20 Ramadhan sampai bak keu-30, pakon neupeumulia that hinan, kareuna na malam Lailatul Qadar bak malam nyang ganjil. Nyang keudua, bak buleuen Zulhijjah, bak 1 sampai keu 10, pakon? Kareuna hinan na peuristiwa ureuëng wukuf di Arafah, ureuëng tawaf Ka'bah Baitullah, teujadi peunyeumbeulihan uroe tasyrik. Maka geuseubut deungon afdalu ayyamid dunya, seuafdal-afdal uroe donya. Hinan kheueh geutanyoe tameulomba-lomba tabeuramal. Pakon? Hinan na pahala ganda keutimbang daripada teumpat-teumpat nyang laén. Bonus nyang paleng rayeuk neubi di Allah. Seulanjutnya, keuleubihan bak 10 Muharram, bak 1 sampai 10 Muharram, malam nyoe tanyoe ka lewat. Walaupun ka lewat, tapi mantong na dalam buleuen nyoe. Alhamdulillah, geutanyoe mantong neubi keuseumpatan untuk tarayakan tahun baru Islam. Mi dan ayah sekalian yang mulia dan yang terhormat, maka peristiwa le that-that di dalam buleuen Muharram, peristiwa nyang andai taceurita han seb watée, le that-that peristiwa lam buleuen Muharram. Maka di antaranya adalah buleuen Muharram na puasa nyang luar biasa pahala. Pajan puasa nyan? Uroe Asyura. Uroe Asyura peue uroe mi? Uroe keu-10 buleuen Muharram. Nyan Asyura nan ni. Uroe keu-9 uroe Tasu'a. Maka Rasulullah watée neuhijrah u Madinah, geukalon awak Yahudi puasa dum. Geutanyong, "Peue ureuëng gata tapuasa, pakon?" Iseuôt lé Yahudi, "Ya Rasul, kamoe meupuasa kareuna meungagungkan, kareuna uroe nyoe uroe Asyura, kareuna neupeuseulamat kamoe Bani Israel Nabi Allah Musa beserta para pengikutnya daripada kejaran Fir'aun laknatillah, maka kamoe meupuasa uroe nyoe." Geuseuôt lé Nabi, "Oh, meunyoe meunan kamoe nyang leubeh hak daripada gata puasa uroe Asyura." Maka bak watée nyan teujadi puasa nyang peurtama geupeuwajéb lé Rasulullah ateueh sahabat, dudoe meugantoe watée kana puasa Ramadan. Ka puasa teuk, supaya bék that-that na dalam riwayat nyang laén, meutamah siuroe, uroe Tasyu'a. Nyang leubeh gét beuna lhée uroe, uroe keu-9, uroe Tasyu'a, uroe keu-10, dan uroe keu-11. Ha, nyang duek-duek, nyang troh-troh malam nyoe, na neupuasa, droen baroesa padub uroe droen neupuasa mi? Na awak seuôt geuh, meusiuroe tan. Lhée uroe, droen na neupuasa ban lhée. Peuet droe awak seuôt na. Ha, nyoe neumeulakée umu beupanyang. Insya Allah ukeue tapeubuet ata nyoe pakon. Sibarang kasoe puasa uroe Asyura geupeugah, siuroe geupeuampon desya sithon nyang ka u likot, dan geupeuampon desya sithon ukeue. Dan nyang sidroe ureuëng teungku meutapeubuet desya gohlom ukeue keu jeuet ka geupeuampon, geupeulihara. Teukeudi na taneuk peubuet desya, nyoe hana roh tapeubuet desya, geupeulihara lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang malam nyoe peue hana gét kupeugah haba, peue lé hana ibi meu-ie pih agoe. Okai lé, teuka keunong panitia droeneuh dok neukhém. Ah, ka. Nan deungoe lé mantong? Malam nyoe hana treb dakwah. Malam nyoe siat mantong tapeugah haba, hana treb-treb dakwah. Karena dakwah mulai jinoe sampai kiamat tok dua sagai jih hana leubeh. Nyang peurtama, umat geubagi tok dua hana leubeh. Hana leubeh. Nyang peurtama adalah ummatul ijabah, umat geubagi dua. Ummatul ijabah, umat nyang telah menerima seruan Allah dan seruan Rasul, nyang ka mengaku Quran 30 juh, nyang ka meuiman deungon Nabi Muhammad, deungon kitab Al-Quran, nyan ummatul ijabah. Ummatul ijabah hana peureulée dakwah, lôn pih ummatul ijabah, droeneuh pih ummatul ijabah, peue tadakwah sama-sama ijabah, eh? Kon peureuséh lagée tayue duek ureuëng nyang ka lheueh duek pane faedah. Lagée nyan lôn duek. Silakan neuduek teungku. Geuseuôt ureuëng nyan. Insya Allah, sikalon kuduek geuseuôt. Nyang na faedah tayue duek ureuëng teungoh dong. Nyang na faedah nyang keudua, teuh, kon ummatul ijabah, ummatud dakwah. Ummatud dakwah, umat nyang teungoh bimbang akidah. Punya lé Islam nyoe peu kon. Bak mangat-mangat itamong lam Islam. Bak susah-susah, bak galak-galak jih jiikot hawa nafsu iblis dan syaitan. Nyoe umat nyoe nyang peureulée tadakwah lé geutanyoe. Soe tukang dakwah ummatud dakwah nyoe? Ah, nyoe ka panah na cukup le ie nyoe. Ah, ka. Ka. Ah, na. That raya boh u Banda Aceh. Hôi lé ka na teumiki droeneuh. Serius geupeugah. That teubai-teubai asoe. Ka. Soe tukang dakwah ummatud dakwah nyoe, ummatul ijabah, nyoe keu nyoe geutanyoe. Tukang dakwah. Meunyoe ummatul ijabah sama ummatul ijabah hana faedah. Beudôh sidroe ureuëng tamong lam meuseujid, dong keu u barat geuneuk seumayang, tajak tanyoe, "Pak, silakan seumayang." Geuseuôt, "Yes." Tika reuncana, hana faedah yue. Soe nyang tayue? Lé geutanyoe ummatul ijabah, nyang keu ummatud dakwah, nyang mantong wét-wét bak warong kupi aneuk-aneuk muda geutanyoe. Jai teungoh peucen aneuk chip nyan geupéh khém yah inan. Nyang keu nyan nyang peureulée tadakwah. Tajak, "Hei, na boh seudeukah beu?" Tawék, ipat masjid, ipat meulasah. Nyan tukang geutanyoe ada dakwah. Pakon? Supaya awaknyan bék terseret keu leumbah keuhinaan. Sementara mereka adalah putra-putri geutanyoe uroe nyoe, nyang tukang peutimang nanggroe, nyang teumpat tapeujaroe agama 10 thon, 20 thon teuk keu ukeue. Maka beurhati-hati. Uroe nyoe musoh nyang tapreh kon kafé troh teungku jak tôb masjid. Uroe nyoe Teungku anco Islam di Aceh Teungku. Kon kafé Teungku jak segel dayah. Uroe nyoe Teungku reuloh Islam Teungku. Kon kareuna jak tôb dayah, jak tôb masjid, dilarang majelis taklim, bukan, tapi musuh dari dalam. Musuh nyang peurtama, HP nyang paleng rayeuk mi, pun jangak keunoe. HP nyang paleng rayeuk, nyan musoh teuhadab putra-putri droeneuh. Kah yai na inong hana peue ka jangak keunoe. Ubé-bé noe Teungku, tutôb-tutôb muka HP. Di na umu SMP barô jak sikula, HP ubé-bé noe, peue bisnis jih lé. Tacok HP, tapeugah meutateupeue tanah leuang. Lagi di mana, Ci? Udah makan lom, udah minum lom, udah bobok lom, mandum ilom. Peue bisnis jih, peue toke etek jih? Nya. Oh, Teungku ka lôn bloe, paki Teungku, karena jinoe memang harus pakai bak rumoh sikula pih ka membutuhkan aplikasi belajar pih uroe nyoe memang geutanyoe butuhkan. Neujaga meunyoe ka neubloe beu-ék neutanggong jaweueb, kon hanjeuet pakai, tetapi neuawasi. Neuawasi. Nyoe ata nyoe watée takalon ubé ôk mi sagai. Ubé ôk kan? Nyoe teuhah pintoe jeuneula poh 3 malam ngon ata nyoe mi. Aneuk deugét neujaga, neugunci pintoe luar biasa, neuk éh dalam bék jak-jak, bék beurangkat. Lôn deungoe informasi malam singoh na konser di Banda Aceh, bék kajak boh. Itu lah neuk, gét mak. Ngon HP nyoe itamong ji WA saboh. Halo, Cai. Tunggu di mana kau? Aku di sini gitu loh. Saboh WA, teuhah jeuneula, teusuet aneuk nyoe luwa. Langsong ateueh keureta. Honda-honda manyang keunong ka ipreh ilikot keudè. Oh no Honda manyang nyan. Peue Honda roh nan nyan RR peue nyan. Oh no, hana teupeue hana Honda nyan inoe nyoe. Oh no manyang keunong Honda nyan mi. Peue R nyang taék pih tamita rinyun, tatreun pih tamita tanggôi. Peue Honda nyan. Nyan Honda nyan cukup raya su. Watée lôn kalon Honda nyan Teungku nyan si Honda peurusak gob. Nyoe eunteuk nyang na Honda nyoe bék keu apoh kée. Kée keu Honda ukheun. Apoh cit neupeugah, cit lôn peugah cit deungoe, nyoe bukon lagée lôn peugah. Honda cukup manyang. Nyoe oh Honda hai ni. Sila ilikot teumpat duek oh no manyang. Sila nyan bé. Punggong sinong nyan bé. Ibeudah iduek manyang jih di siagam meunoe jih lhok teumpat duek. Siap keunoe teng Teungku. Meunyo macam cakram beureutus aneuk lato-lato siagam. Cit-cit neupike sigoe, cocok Honda nyan ipeuket. Ibeudah iduek sinong ilikot Teungku. Helm sinong wateuh siagam, siagam imiyueb kareuna miyueb. Meunoe ipeugah haba. Meunoe ipeugah haba. Dua ipeugah haba. Jium Teungku bék tatanyong. Nyang Bukét Safa ngon Bukét Marwah hai Laila nyan teurung bang baka teuju. Cit neupike sigoe Honda nyan. Hana Islami sagai Honda nyan. Oh Teungku ka lheueh kubloe, bék peue-peue aneuk dara gob desya teuh. Peuplueng aju. Nyan di Honda nyan pih bék tatanyong Teungku. Jipeuplueng rot binéh Teungku reuloh seumayang gob. Keudeh peuplueng Teungku. Ya ureueng seumayang Teungku habéh kacau gob Teungku imum bak deungoe Honda. Inna salati wa suzuki wa satria roh. Pakir lhoh seumayang gob. Ini pike sigoe. Troh lam gampông i gob tanyoe ban meuninggai mak, i mantong berduka cita, mantong seudeh, ikli, iji balap rot keu gob Samadiyah Teungku teungoh malam. Ipeuplueng keudeh Teungku. I Teungku imum, Allahu Ahad, krom tu tiga, rot lam lung kam jungkat. Reuloh Teungku ibadat gob. Ka hanjeuet pakai, jeuet. Teutapi pakèk bèk meuganggu lah. Pak polisi, ngon teumé nyan ata nyan pak polisi kan neucok keuneupot nyan. Ya, empat ya, na pak polisi empat. Lôn hana yo kupeugah. Neucok keuneupot nyan, neupasang keuneupot silang-silang biasa mantong. Nyoe lé na tawoe eunteuk hom ipeugah lé Honda nyan. Kai lé. Di aneuk inong pih asai ka keunong Honda nyan ka habéh peukara. Cè. Nyoe lôn peugah dakwah tiep uroe tiep malam mulai Maulud memperingati Muharram. Nyoe gohlom memperingati Muharram nyoe karena geuhijrah Nabi poh 4 beungoh eunteuk poh 5 tapeugah nyan. Pane awai that geuhijrah. Ya. Geutanyoe nyang inong, droeneuh mi nyang parah, nyoe ka kuseurang droeneuh ilée, eunteuk kupeugah keu ureuëng nyoe bék lé neuwoe. Jaga sapo taék malam nyoe. Droeneuh kon hanjeuet pakai keureta. Tapi uroe nyoe takalon putra-putri geutanyoe terlalu bebas. Pakon bebas? Karena fasilitas ka tersedia. Soe seudia? Orang tua. Alat komunikasi ka na, HP ka neubloe. Keureta ka na, nyang muda-muda nyang agam-agam. Ka mangat iba igulam u Batée Ili, iba u Kuala Beukah watée woe ka reuloh Kuala. Teupoh buet, buet tanyoe. Takalon aneuk miet ubé-bé noe, lôn na pernah lôn teumé HP saboh, HP ubit ubé noe, HP tat-tat nyan kan. Lôn teumé HP, hana meugunci HP nyan, kiban dan gunci teuma jih HP nyan. Rupa jih watée jak cok bak keudè lôn, watée lôn meukat, watée jak cok, HP aneuk miet ubé noe, teungku, ubé that-that aneuk miet SMP mantong pakai HP nyan. Lôn baca teuk SMS, oh, polong. Ada jih baca. "Halo, Papa. Lagi di mana, Pa?" "Lagi di sini, Mama." Ubé noe papa, ubé noe mama, na aneuk bé silang nyoe. Meuyah nyang hana geukheun papa mama, ayah geuhôi geupeurumoh geuhai ôk keunoe lé geuhôi. Tapi aneuk jinoe teungku akibat kana HP fasilitas ka carông. "Halo papa, lagi di mana, Cai?" "Cai." Ka carông. Nyang ladôm hana lé hôi papa, meunyoe papa, pa sagai hôi. "Halo, Pa." Meunyoe mama, ma. "Halo, Ma." Meunyoe sigoe hôi papa ngon mama, "Halo, Pama." Diajari oleh bahasa-bahasa bokap, bokiep. Akhirnya terjadi bokap, artinya boh tupée kap. Nyoe bahasa-bahasa yang tidak terdidik, bahasa sinetron. Maka uroe nyoe, lé geutanyoe, fasilitas bék taseudiakan. Sabab watée kaseudiakan fasilitas, sayang reuloh generasi. Reuloh generasi uroe nyoe nyang pertama akibat minimnya pendidikan. Yang kedua akibat kurangnya pengawasan dua orang tua. Bék salah keu teungku, bék salah keu gurée, bék peusalah keu MPU. Konser baroesa di Banda Aceh, kon salah awak peuduek konser meunyoe meunurot lôn. Ijih sikawai salah. Soe nyang salah? Nyang meujangak-jangak bak konser nyan. Aci peuduek konser beugöt raya, aneuk droen mandum neuikat neuboh ranté rumoh neugombok hana bijak. Soe nonton konser nyan? Cit-cit neupike, mikir dong. Bék dai peuduek konser dumpeue keujadian di Aceh uroe nyoe nyang kita salahkan adalah MPU. Padahai MPU cuman seruan saja. "Fa idza ra'a mungkar," geupeugah Nabi, apabila takalon saboh keumungkaran, maka geuyue teugah ngon peue? Ngon jaroe phon, biyadih, dengan tangan. Ai umara, nyan tugas Pak Kapolsek, tugas Pak Kapolda, tugas Pak Gubernur, tugas Pak Dewan. Pakon? Mereka punya alat. Mereka punya stempel. Geutanyoe hana mampu, apalagi MPU. Cuman seruan. "Fa illam yastati'," jika engkau tidak sanggup, "fa bilisanih," dengan lisan. Nyoe tugaih MPU ngon lidah. Geupeuteubiet seruan, geutanda tangan. Sebagaimana seruan-seruan buleuen Ramadhan, dilarang membuka kedai makanan, menjualan makanan basah, ié miyueb, ya, sigohlom lheueh asa. Itu sebuah seruan. Fabilisanih, kamoe teungku-teungku nyang na i balée-balée bak majelis taklim, bak panggong-panggong mimbar dakwah nyang lagée nyoe. Fa in lam yastati', jika engkau tidak sanggup, han sanggup siat nyan, paki teungku, peunguasa kon lôn, lôn peugah pih hana, ilôn hana mampu, hana nyan bak lôn. Paki teungku, fa biqalbih, dengan hati, wa dzalika adh'aful iman, seuleumah-leumah iman, nyang keuh tabeunci sagai maksiet. Cuma uroe nyoe toh nyang tabeunci maksiet, kadang-kadang cit geutanyoe tukang cetak maksiet. Aneuk teuh uroe nyoe tabiarkan malam minggu ka berbondong-bondong, ka lagée ala udeb kota keukota-kotaan. Beudôh jak jemput. Uroe minggu aneuk tanyoe nyang kuliah-kuliah, nyang hana-hana jak saho, jak jemput lé agam-agam, lé pemuda-pemuda, iba keureta, ipeuék i likot, jak mé-mén, iputa-puta, iwét-wét. Seulamatkah aneuk geutanyoe? Padahai nyang ipeuduek i likot nyan, gata nyang dara-dara nyoe adalah ureuëng nyang paleng geusayang lé Rasulullah beutateupeue. Pakon? Deungon wab na lahé Nabi Muhammad, deungon wab na lahé Rasulullah, Rasul geutanyoe, nyang beutateupeue seulamat geutanyoe ureuëng inong. Maka geukheun, "An-nisa'u ibadul bilad, wa in sulihat sulihatil bilad, wa in fasadat fasadatil bilad." Wanita tiang negara, jikalau baik wanita, baiklah negara. Jikalau hancur rusak binasa wanita, maka hancur binasalah satu negara. Gata nyang inong-inong bungöng gampông harapan nanggroe, beugöt. Bék hana meuho-ho iba tajak laju. Nyoe uroe nyoe adat di Aceh teungku meukeuna mantong. Meukeuna mantong, hana peue ngieng, lheueh ka troh keunoe hom. Barô tunangan ka mulai peugöt peulaminan. Na troh keunoe ka ata nyan? Ka. Mubuet. Barô mulai tunangan, ka mulai peugöt peulaminan, ka sôk cincin, kadang poto, ka lagée ceurapée ék trieng. Ka meu-uem-uem meuwa-wa. Nyan gohlom haleue. Oi, gohlom haleue. Hareuem. Desya nyoe. Nyoe keunyoe nyang geuseubut deungon dayus. Dayus, satu keluarga berbuat maksiat kepada Allah Taala. Artinya, tanyoe lakoe tabiarkan peurumoh di dalam desya. Tanyoe lakoe tabiarkan keluarga aneuk uroe nyoe iba lé agam meuputa-puta sehingga jeuet keu zina, gohlom lheueh meunikah, gohlom lheueh mat jaroe malem. Nyan dayus, jangankan syeuruga, bèk syeuruga han teumé com. Peue tajak duek mangkeunoe teungku simalam beungoh mi hék teuh. Peue tajak meuratéb teuma teungku masab punggong teuh, ipeupo aneuk meusabah putôh sineuk saho. Untuk apa itu semuanya? Ci pike sigoe. Maka uroe nyoe kreueh lôn peugah pakon, kareuna lôn ureuëng jak bak jalan mi. Ureuëng jak bak jalan, lôn jak dakwah kadang Blang Pidie, Aceh Selatan, ha tuho-tuho troh. Poh 2 malam, poh 3 malam, mantong aneuk dara ngon aneuk muda, imucom-com, imuwa-wa teungoh malam ateueh keureta. Beureutoh ilôn. Jihiru. Nyoe watée lôn peugah lagée nyoe, sang-sang droeneuh pike, "Pane na teungku, nyan droeneuh ka neupeugah ata hana. Meunyo hana, neuék moto lôn kuba sigoe." Nyoe peue kon neukalon. Nyan neukalon, na peue hana. Meupunjot-punjot leubeh-leubeh uroe Minggu. Maka droeneuh nyang peurtama Madrasatul Ula adalah ibu. Sekolah nyang peurtama adalah ibu. Droeneuh mi nyang peurtama. Aneuk meulayeue beuet sampoe beuranjak tingkat TK. Nyan droeneuh guru nyang peurtama peubeuet i rumoh. Lheueh mugreb cok Quran buka aneuk, na aneuk sa, dua, lhée peuduek. Kadang suami droeneuh geujak keureuja, supir L300 moto HiAce, supir moto bus, kadang sibuleuen sigoe, siminggu sigoe geuwoe. Droeneuh nyan, suami droeneuh ka geujak mita raseuki. Geujak bak jalan kadang-kadang, geujak dagang, geujak u laôt, geuék u glé, kadang-kadang sibuleuen sigoe. Madrasatul Ula adalah droeneuh. Aneuk neucok neupeubeuet. Na lhée boh, saboh TK, saboh glah 1 SD, saboh glah 3 SD. nyan cok urusan droeneuh peubeuet. Lheueh mugreb buka Quran. Neubeuet. Aneuk miet ibeuet. Teungku, hana roh ikheun, Teungku, ék desya kamoe peubeuet? Han, nyang bék droeneuh mantong harôh neukheun. Aneuk miet, Teungku, adak salah ikheun han desya. Kheun lé aneuk miet, "Patong beuet lôn, Mak?" Inoe. Kheun, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Tapeukheun tanyoe. Ijih lagée droe ju. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Bah meunan ni keudeh, kareuna jih mantong ubeuet. Bék tanyoe tapoh lé. Puam tatampa. Woi, beubeutôi kheun. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Klik. Hai teuh lé beuet. Nyoe pangkai aneuk miet klik jih nyang peluru nyang paleng andalan jih. Bah beu kheun keudeh, "Qul huwallahu ahad." Kheun lé aneuk miet, "Qul huwallahu jahat." Hana peue-peue jih, han desya. Allahus samad, Allahu jamat. Hana peue-peue, han desya jih, droen peubeuet laju. Lam yalid wa lam yulad. Itu jih, bulit-bulit, bulat-bulat. Bah meunan ni keudeh. Peubeuet ju. Lheueh nyan yue lop jih, kah beuet ju, padahai ka beuet, nyan pat lôn, kheun ju. Ana auna, ina una ina anon, bana bauna, bina buna bina tanon, tana tauna, tina tuna tina tanon, jana jauna, jina juna jina janon. Hana peue-peue. Ikah kheun ju, ikah pat ka. Ilôn bak Abu Tausi. Ah, kheun ju. Lé teubaré a, bai pué, ko baré bu, Abu, tai pué teubaré tau, sai pué ai baré si, Abu Marduki. Nyan meunyoe yah ai peubeuet geuteupeue aju, ka kheun nan lôn kheun. Tugaih tanyoe. Teukaram troh peuturi huruf. Cok peuduek ikeue, tulok, tunyok bak aleh ba. Ya, tunyok bak Quran. Aleh hai aneuk meutueng ka deungku ya, meuseudibah peurahô laweueng, meuseudita meutitik dua, meuseuhuruf sa meujié linteung, jim ha kha tincu that ulée, keunong lagée watée tajangeun, dai deungon zai meupingko-pingko, teuduek meuranjok adoe dan aduen, meuseudira parang cah duroe, umpama zoe parang cah uteuen, sin deungon cen meugigoe-gigoe, lagée geugajoh ngon koh-koh papeuen, meuseudinun meutaleuem titik, wehai adék ka bungkôh udeueng, di ha ék leuk ka teubliek abéh, meuseulam aléh ram pagoe krot pineung. Meunan cara peurunoe. Aneuk miet jinoe kon nyan Teungku. Ban beungoh lheueh mugreb hana lé buka Quran. Duek ayah, duek ma, duek aneuk ikeue, nonton sinetron Tujoh Serigala, lapan ngon nyan. Pajan carông lom aneuk miet. Dudoe pudeb lagu sak kaset India keunong, gobnyan pih tageudepu arti aneuk pih mumang hai teuoh makna. Rege-rege mestara tu sama neleji, jai simu ciku mujisi cura neleji. Ondil mera le gaya luteke, cori-cori. Acubuke, cubuke, ija upasi, yak gule-gule, siraji gule, jicungke-cungke. Keunyan dum jinoe. Miseue lagu aneuk miet, siat tapeurunoe, leuntông jeuet. Nyoe ubena aneuk miet nyoe, miet tapeulomba lagu, nyang keujeuet baroesa. Ipeuduek konser-konser, pakon? Aneuk miet meungajai lagu meucut, bék hanjeuet sagai. Ka, keumbali lom bak sot. Nyoe keunyoe, cara mendidik dua sagai hana leubeh. Yang pertama, didikan orang tuanya, yang kedua, awasi dia. Kabeh. Beudôh Al-Wasidiyah mulai SD beudôh jak intat bak pengajian. SMP bila peureulée jak mondok jih bak pesantren, jih akan seulamat. Akhlak dan akidah jih akan seulamat, ibadah jih akan terjaga. Jalan satu-satunya akhé zaman hana laén selain daripada pesantren tempat untuk menyelamatkan putra-putri geutanyoe mi untuk tapulang nanggroe tapeujaroe agama, hana laén. Jak jok sikula, abéh SD, SD, SMP jih kai mondok. Bak dayah na sikula, na beuet, ka terjamin terjaga. Abéh nyan isambong lom, SMP keu SMA 3 thon, jih ka seulamat akidah. Daripada pergaulan bebas jih hana lé jak pakon ka geuawasi lé gurée bak pondok pesantren. Akhirnya enteuk jih abéh SMA jak kuliah, pula jih ka na pangkai bak dayah. Ka na ibeuet 6 thon, tingkat paleng kureueng tabeue-tabeue alang, tingkat mahali ka isimak. Ka seulamat aneuk manyak nyoe. Meuhan hana cara. Ci neukalon uroe nyoe dum, kureueng pengawasan orang tua, yah sibok keudroe bak mita raseuki, keupeue raseuki hom. Ma sibok keudroe bak gajak-jak bak arisan undangan. Keupeue geujak aneuk ka béh lom berkeliaran hom. Maka lahé lah aneuk-aneuk begal-begalan di Aceh. Uroe nyoe di Aceh ka na begal teungku. Bak lôn idéh mi barosa keujadian kai meutak-tak. Ubé-bé na watée tadrop, ubé-bé noe hai Pak Kapolsek. SMP, tataneuk poh hana pasoh, ubé noe ureuëng. Ikut-ikutan, taur-tauran, pakon? Karena pengawasan kureueng. Tajok keureta, tapasoe minyeuk, tajok jajan. Pada akhirnya dia berkumpul-kumpul bebas. Keu agama hana lé teuingat, beuet hana lé ipakoe, sapeue hana lé. Inikah anak yang kita andalkan watée sukreut mawöt geutanyoe mi, watée ipeuéh lam leumong? Nyoe jih mi. Aset yang paling berharga hana laén adalah aneuk. Kon pangkat, kon jabatan, aset yang paling berharga adalah aneuk. Maka neuawasi beubeutôi-beutôi. Ka. Hadirin wal hadirat muslimin wal muslimat, mi dan ayah sekalian yang mulia. Maka, dalam buleuen Muharram nyoe peristiwa yang luar biasa. Di antaranya lam buleuen Muharram bak 10 terjadi geupeuamphon desya Nabi Allah Adam lheueh neupajoh boh khuldi. Pajan nyan neupeuamphon desya bak 10 Muharram. Walaupun teukalon lé geutanyoe secara kasat mata, secara penyebutan salah Nabi Allah Adam, pada hakikatnya Allah mengkehendaki lain, hikmahnya sangat besar. Toh, ka na geutanyoe dalam dunia karena ngon wab Nabi Allah Adam neupeutreun lam syurga. Meunoe cerita jih. Nabi Allah Adam neuciptakan di Allah dalam syurga mi. Maka watée nyan Nabi Allah Adam alaihi salam ka na dalam syurga lheueh neuciptakan di Allah. Watée lheueh nyan Nabi Allah Adam neukalon na dua boh cicém bak dinding syurga. Teungoh idong-dong dua, teungoh imayang-mayang dua boh cicém. Imeusinggung-singgung. Teungoh ikalon-kalon, kalon Nabi Allah Adam, teuseureh lam até geuh. Teuseureh lam até geuh sang adak embek sidroe teuh beulagée cicém nyan sang mangat na ngon tapeugah haba. Allah muphom dalam detik, dalam asoe nyang paleng dalam, dalam sineuk urat muphom Allah Taala ngon manusia. Maka bak watée nyan Nabi Allah Adam geupeugah, neuéh neupeugah, neubeurbaring lheueh neuseumayang. Watée lheueh neuéh nyan, neutarek teuk sikrek tuleueng rusok. Tuleueng rusok Nabi Allah Adam, blah wie geutarek, rab geutarek. Nyang keujeuet tuleueng rusok geutanyoe nyang agam blah noe 18 krek teungku. Walaupun na ipeugah lé ahli medis 28 ipeugah. Tapi 18 krek rata-rata. Hana patéh droeneuh minteuk neuculek, ya, tuleueng rusok lakoe, neubilieng nyoe pukon. Ya, rot noe 18 krek, rot noe tinggai 17. Keujeuet ka geucok geupeugét Siti Hawa sidroe. Maka watée neugisa keunoe, watée neukalon lé Nabi Allah Adam ka na sidroe ureuëng inong nyang cukup tari. Beudôh Nabi Allah Adam teungku geuneuk drop, geukheun lé Allah, "Ho Adam, bék ilée meunikah." Meunikah? Oh. Hana moh jeulamé. Meuseulaweuet. Nyan keuh jeulamé. Meuseulaweuet. Keu soe meuseulaweuet? Keu Nabi akhé zaman. Geumeuseulaweuet. Geupeugah lam saboh riwayat Teungku, geumeuseulaweuet saboh lafah 100 goe. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. 100 goe, troh bak 50 ka meutheun han ék lé. Geupiôh lam até geuh 50 goe lheueh. Berarti tikhan sang meurumpok dara barô nyoe. Dudoe kheun takat lom. Geutakat lom, 25 goe teuk ék. Geutakat sigoe teuk, 25 goe teuk. Maka teujadi lhée goe bayeue jeulamé keupada Siti Hawa. Nyang keujeuet tameukawen jinoe geutanyoe Abu, jeuet kredit ureueng inong. Ba phon lhée manyam, ba uroe meunikah teuk, meunyoe 17 teuk. Na nyang lheueh meunikah Teungku, ka na aneuk saboh becak sikhan Chevrolet, gohlom glah jeulamé. Nyoe mi kan? Ah, jujur ka geujaweueb ai pai. Pat na ureueng tuha uroe nyoe nyang isi breh nyoe, nyang ka tuha mantong tinggai jeulamé geupakèk? Jawab bahwa meusidroe tan. Hana Teungku nyang tinggai. Nyang keujeuet tanyoe nyang muda-muda kadang tajak talamar dara barô, tapeugah padub jeulamé, 12 manyam. Au! Mahal kali. Peumahal ék keuh. Sikah pakèk lom singoh. Lheueh meunikah singoh kabi keudéh jeulamé nyoe siat kumutang 10 manyam tamudeb-udeb dua teuh. Beudôh jak bloe raga 20, bloe Honda biasa jak mugée-mugée lam gampông. Mudeb-udeb. Tanyoe jak udeb jih nyang maté. Na meulimong boh aneuk tapeugah, "Bang, jeulamé lôn awai hana goe neubayeue." Idoi lakoe, "Eh, pai limong boh, lam kaka ka han lôt, ka payah tuléh ngon sipidol blah dih, cok keu jeulamé." Aneuk ijok ibayeue. Maka, tulông rusok geutanyoe ureueng agam blah noe tinggai 17. Ho, ka geupakèk, geupeugöt dara barô teuh. Nyang keujeuet geutanyoe jak beurangkaho jeuet. Tajak sikula S1 tacok di Australia. S2 tacok beujiôh lom keudéh, S3 tacok idéh, i Medan, i Jogja, sampai habéh S tajak sikula. Teuh tawoe, dara barô meurumpok, paih likot moh. Tulông rusok hinan, hana peue jak ho laén. 20 thon tapacaran, ciep aneuk jaroe bak takeutik WA cayang-cayang teungoh malam ngon Bang Dun, watèe tameukawen ka ngon Bang Din. Tulông rusok. Payan tulông rusok, jak ju beurangkaho, kadang tulông rusok silikot moh. Sama-sama meu'en abée jameun, nyan pat tulông rusok. Man Teungku ladôm na peurumoh keudua boh, peue dua krek tulông rusok, patah awai dudoe sambong ka na dua krek. Itam peurumoh lôn Teungku, gée keupiah droe na gée beuleudue, tulông rusok itam. Nyan hai gét. Nyang keujeuet ureueng inong geutarek daripada tulông rusok blah wie mi. Nyang keujeuet ureueng inong sunat di gobnyan ho nyang geujak blah wie. Pakon ngat seb tulông rusok ureueng agam. Jak u keudè ureueng inong, jak bak peukan, ureueng agam blah uneun, ureueng inong blah wie. Duek peulaminan, hinoe bak geutanyoe, i Banda Aceh nyoe, hinoe di Aceh Besar nyoe, khususnya i Sibreh nyoe hinoe. Duek peulaminan, ureueng agam blah uneun, ureueng inong blah wie. Pakon, ngat seb tulông rusok, rot noe 18, ka dah sidroe, ka sadit. Éh malam, éh malam ureueng agam blah uneun, ureueng inong blah wie. Peue neukhém, miron rot nan éh. Ilai kuah éh rot noe siat teuku treun sinyak iklik rot noe éh, jurot noe adak geupeugah teungku ilong blah wie, kuah éh ilong nyoe bau lé mantong kuah éh. Bèk meunan hai bangai. Droeneuh blah wie, rot noe tulông rusok 18, rot noe 17 ureueng agam, droeneuh sidroe 18. Óh lheueh nyan cara éh geupeurunoe lam kitab. Geuyue balek, geuyue geunton jaroe nyoe meulimong minét. Meunoe geuyue balek, geuyue éh. Berarti jaroe rot wie nyoe ka meunoe keudeh. Tanyoe ureueng inong i likot pih meunan. Kon ka meulikot-likot lagèe ureueng éh RBT. Peue hikmah? Han keunong peunyakét mah seumeu udeb geupeugah. Nyang keujeuet awak dayah bak pesantren na neukalon. Teumpat éh 'oh noe 'oh nan. Ija baték hana pakék, ija krông awaknyan. Jikeuwien meunoe watèe éh lagèe sipah buleuen. Padahai awaknyan kon sunat, wajéb keunong peunyakét mah. Pakon? Indomie ipajoh, kon Indomie, pabrik-pabrik ipajoh. Indomie saboh moto siat ipeutreun bak kantin teungku singoh beungoh, jab ateueh baréh jab ihabéh. Indomie hana itagun bak dayah, iupa-upa, rab irhom labah. Indomie sangat berbahaya. Tapi awak dayah teungku ipajoh boh manok teungku meususon, manok ka ilakée idin hai lé tuh boh. Boh manok ngon Indomie langganan awak dayah. Seubeutôi jih tumuet teungku, bubena iduek inom meuriti teungku man saboh badan. Tapi han keunong pakon? Cara éh, kareuna ija awaknyan ija nyoe ipakek hana ija paték, meukuwien meunoe éh teungku. Han keunong peunyakét mah awak dayah seumeu udeb teungku. Nyan, neukalon cara éh. Awak taleueng nyan geuyue éh timang meunoe meulimong minét. Nyoe deungoe keunoe, adak hana malem neumalam nyoe, éh tingkat teuoh cara éh ka jeuet. Éh meunoe meulimong minét, keudeh, keupeue? Teukeudi na tapajoh nyang kreueh-kreueh watée uroe. Aneuk salak na meu'uet meudua neuk. Na aneuk sutui meuteungoh lusen. Kreueh, gilengan reuloh. Iplueng keunoe, iplueng keunoe, teujadi pembuangan, hana reuloh gilengan pruet geutanyoe. Maka geuyue éh beutimang meunoe. Nyan kon ka adé-adé ka siri, ureueng inong pih ka keudeh, ureueng agam ka keudeh. Meunyoe bunoe talo ureueng inong sabab keunoe meulikot. Nyang keu lhée geuyue éh teungku. Geuyue geunton sapai nyoe teungku rot noe meulimong minét. Ha, kon ka ureueng inong ikeue teuma. Ureueng agam ilikot, meunyoe na geutoh geuntot teungku nyang bunoe ka jeuet balah. Nyan peue hikmah teungku? Hikmah jih ureueng agam ka meugeunton jaroe nyoe ureueng inong keunoe, teukeudi tamong pancuri u rumoh jaroe ureueng agam rot ateueh, ka mangat geupoh hai teumé cueb rumoh geuh. Iron neupike, neukhém watée lôn peugah, kiban icueb rumoh, lawét nyoe han jeuet icueb rumoh teungku. Meunyoe barokon pat lagak-lagak that rumoh. Hana lagak rumoh ureueng jameun teungku. Rumoh ureueng awai baroe jih ngon keureutah kréh kroh plastik itam nyan teungku. Rata-rata. Maka nan pancuri jameun kon pancuri. Peue cit nan pancuri jameun kréh kroh bah. Sabab watée ijak pancuri keunong keureutah plastik kréh kroh, geuteupeue lé ureueng dalam, "Hai bang, kréh kroh i luwa." Geuteupeue ureueng agam, "Pane roh kréh kroh?" "Hai bang, meunyoe han teupatéh kréh kroh i luwa, itamong kréh kroh, ikoh kréh u dalam." Nya. Ya, neukalon. Maka, nyan meunan cara éh. Bidan ayah sekalian yang mulia, maka ureueng inong nyang blah wie geuyue éh. Ka. Watée nyan Allah neupeugah, "Adam, silakan gata nikmati isi syurga. Pajoh peue nyang hawa, cok peue nyang suka. Tapi nyang bak kayée nyan Adam bék gata dekati, nyang disebut dengan pohon khuldi, nyan nyang bék macam-macam." "Siap, ya Allah." Ternyata, dengan singkat cerita, Iblis laknatillah geuuse lé Allah ngon wab han item akui Nabi Allah Adam. Pakon han item akui Nabi Allah Adam? Karena proses kejadian leubeh mulia droe dianggap lé Iblis, ijih dari api yang menyala-menyala bercahaya, sementara diciptakan Nabi Allah Adam alaihissalam dari tanah. Maka dianggap lé Iblis leubeh mulia jih. Maka geutanyoe manusia bék na sifeuet meu-Iblih. Iblih jianggap droe leubeh mulia. Jianggap Nabi Allah Adam aneuk miet lahé barosa. Hana layak untuk disujud. Maka bak watée nyan geukutok Iblis. Iblis jimeujanji akan jigoda aneuk Adam sampoe beubuyutan beutamong lam nuraka ngat sapat ngon jih. Maka Iblih ijak, ipeurupa droe sidroe ureuëng nyang além, sidroe ureuëng nyang além nyang seolah-olah syekh, pakaian cukup lagak luar biasa. Meurumpok phon ngon Siti Hawa, kon ngon Nabi Allah Adam. Putra ikheun lé Iblih, "Hawa." Iblih watée nyan iklik musok-musok. Siti Hawa tanyong, "Soe droeneuh?" "Lôn peuwakilan di antara malaikat, lôn bos malaikat, wahai Hawa." Muda teupeu lé gata, "Mang keupeue neuklik lagée nyan?" "Lôn klik sayang lôn keu awak gata nyang na dalam syeuruga dua teuh." "Mang peue sayang neuh keu lôn?" "Ilôn kuteupeue rahasia Allah, lôn malaikat, lôn peugah bak gata." Putra neujak peugah, "Lôn jak peurunoe lhée boh doa bak awak kah dalam hinan. Meunyo ka tueng doa nyoe, awak kah seulamat lôn peurunoe." Ikheun Siti Hawa, Aci neukheun, peue putra doa nyan. Doa nyang peurtama lôn neuk peurunoe bak gata, supaya gata bék tuha-tuha dalam syeuruga bandua teuh. Oh, cocok pike lé Siti Hawa. Doa nyang keudua, supaya gata bék maté salah sidroe. Lam até Siti Hawa, "Oh, nyoe cit nyang maté lôn hana paih teuh ataupun meuninggai gobnyan." Doa keulhée supaya bék geupeuteubiet gata dalam syeuruga. Oh, cocok cit. Man peue doa, syarat nyang peurtama pajoh lé boh nyoe, boh khuldi, kheun lé Iblih. Siti Hawa geucok geupot laju teungku dua boh, lhée boh geupot, dua boh geupajoh lé Siti Hawa. Bluh geupajoh, bluh geupajoh, bluh keudeh u miyueb teungku, jeuet keu menstruasi, jeuet keu haid. Maka ureuëng inong nyang meuhaid, datangnya haid droeneuh ureuëng inong, habisnya waktu haid suci, watée lheueh neumanoe, droeneuh duroh ubena desya. Pakon? Kareuna boh desya geupajoh lé Siti Hawa. Geucok saboh meukak-kak geupuwoe keu Nabi Allah Adam keudeh. Geumat bak jaroe geukheun, "Adam, suami lôn, pat boh nyoe saboh neupajoh droen, lôn ka lheueh pajoh dua boh." Bak geukalon Nabi Allah Adam, aduh! Keupeue kapajoh? Nyoe boh nyoe han geubi pajoh di Allah Subhanahu wa Taala. Murka Allah akan tiba, akan datang, geularang boh nyoe han jeuet pajoh. Beuseuôt di Siti Hawa, "Hana kuteupue." Nyang keujeuet cukup bahaya ureuëng inong. Kok bahaya ureuëng inong? Iblih ijak phon rot ureuëng inong, hai ijak phon rot Nabi Allah Adam. Awak peugét ansoran, bajée, dumpu, segala macam alat masak nyan meunyoe itamong rumoh meunyoe na ureuëng inong ijak. "Bu, ini ada kosmos model baru. Di sini kita curus ikan, di sini kita rebus telur, di sini kita tagunbur." Mubu ureuëng inong, "Iya, iya, iya. Ini berapa?" "Ini sudah diskon, Bu. Harga aslinya ini 2.500.000. Ini sudah diskon untuk Ibu, 1.500.000." Beudôh ureuëng inong teungku, habéh péng lakoe nyang keubah geujak cok geubloe. Tapi meunyoe ureuëng agam teungku nyang teungoh geuduek ikeue hinan teungku, hai tamong awak antoran, ijak bak ureuëng agam, "Pak, ini bagus sekali kosmos ini, bisa masak ini, bisa kita rebus, inilah itulah." Keu lé ureuëng tampa klo keu hana péng lu, jak woe keu. Ibeudôh awak antor teungku lakée idin tinggai silop. Ngon ureuëng agam hase teungku. Maka geubeudôh geucok boh nyoe saboh geukheun Nabi Allah Adam nyoe han jeuet pajoh, desya. Geurayu lé Siti Hawa, "Neupajoh lah, ilôn ka lheueh pajoh, ndeuek peue barang gapeue sidroe keu droen hana sayang na keu lôn." Ka geurayu lakoe geuh teuma. Akhé buet geucok ié. Karena dalam syurga teungku na ié khamar, nyang keujeuet han geubi jieb ié arak dalam donya, lam syurga hideh na arak syurga khusus leuzat tanpa memabukkan. Geupeuhareuem lam donya, singoh geuneuk gantoe hideh nyang laén. Karena Nabi Allah Adam sudah tinggi suaranya, tabiat seorang perempuan adak droen ngon lakoe neupi meunan watée ka beungéh, neuleueng ié saboh glah, geuleng teuk ié, geucok ié. Nyang geupeugah dalam kitab Perlengkapan Hadis Qudusi, geucok ié nyan bak geujieb lé Nabi Allah Adam bak geupeurasa leuzat that-that teungku ié nyan, ié minuman syurga. Boh kayée ranoe tuwoe geurô geupajoh, plak rô geupajoh teungku. Lam posisi nyang keujeuet geupeugah lam saboh riwayat, Nabi Allah Adam geupajoh lam posisi tuwoe geuh. Meunyoe tuwoe, kal adam la yu'tabar, hana geuiktibar. Ka. Watée nyan meugeuceuka teuinoe, ho, Adam pih geupajoh. Ya, nyang keujeuet ureuëng agam boh khuldi hinoe meusawak. Di na treb, sibuleuen meusawak hinoe. Nyang keujeuet geupeuwajéb puasa geutanyoe lam buleuen Ramadhan sibuleuen, sibuleuen hinoe. Adak meulewat mi geupajoh lé Nabi Allah Adam lagée ngon Siti Hawa, ka jeuet keumen ureuëng agam lom. Hana nak seumayang bang uroe nyoe. Kuteuk. Nyang meutiga-tiga bloe pampers ju. Nyang meutiga-tiga bloe Softex ju. Si lusen teupeu tiga ureuëng agam teungku. Pakai. Ya. Ka watée lagée nyan. Neupeusuet di Allah Taala pakaian syurga, rhot mahkota, brum, rhot. Berlari-larianlah Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa. Maka teguran Allah telah tiba, bahwa watée nyan neupeutron di Allah, Nabi Allah Adam u Hindia. Bak saboh peundapat geupeugah u Makkah, Siti Hawa, u Basarah Iblis. Neupeutron saboh-saboh saho. Maka selama 40 tahun, fatalaqa Adam, maka Nabi Allah Adam menerima satu kalimat. Makna kalimat nyang geumaksud hinan adalah nyan keuh, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." 40 thon mi. Sabe-sabe geubaca doa nyan Nabi Allah Adam alaihissalam. Dikala waktu itu, tepatnya bak 10 Muharram geupeugah, geujadi pengampunan dosa Nabi Allah Adam meurumpok ngon Siti Hawa. Ya, maka dalam buleuen Muharram nyoe, le lom peristiwa yang terjadi, toh lom, di antaranya peristiwa Nabi Allah Musa alaihissalam lewat neupeukoh Laut Merah ngon keujaran Fir'aun laknatillah dikala waktu itu terjadi bak 10 buleuen Muharram. Meunoe cerita jih. Nabi Allah Musa tinggai lam kerajaan Fir'aun. Nabi Allah Musa mi meulayeue ubit geubahasa geutanyoe menderita kehidupan. Manyak geudari mak bak watée nyan. Karena bak watée nyan Fir'aun imeulumpoe bak saboh malam. Nyang bahwa peue ilumpoe, itimah sibak bak kayée bak teungoh lapangan. Bak kayée nyan rindang that-that. Bina ureuëng mandum geujak geubeurnawong di bawah pohon kayu itu. Maka bak watée nyan di Fir'aun ipeusapat ubena menteri dan ahli nujum, ahli takbir, itanyong lumpoe nyan. Wahai menteri-menteriku dan ahli-ahli takbir lumpoe, lôn meulumpoe beuklam. Sang-sang seolah-olah itimah sibak bak kayée nyang cukup raya, imiyueb bak kayée nyan, ubena bandum ureuëng hinan geubeurnawong geupiôh hék. Peue arti? Iseuôt lé ahli nujum, "Amphon dolah tuanku Syah Alam, wahai Fir'aun, tuan kami, nyang bahwa akan lahir seorang bayi daripada Bani Israel menggantikan kekuasaan, meruntuhkan sifat ketuhananmu." Itanyong lé Fir'aun bak ahli nujum, "Sudah jatuhkah ke dalam rahim seorang orang tuanya?" Ijaweueb lé awaknyan, "Belum." Maka bak watée nyan Fir'aun ipeurintah ubena pasukan nyan mandum, tentara-tentaranya Fir'aun. Ijak drop ubena ureuëng agam mandum, iba keunan u dalam kerajaan, ijaga keupeue supaya bék rhot setetes mani dalam rahim seorang ibu, melahirkan sang seorang pemuda yang menghancurkan kerajaan Fir'aun dan jabatannya akan runtuh. Ipeupisah teuk ureuëng agam. Icok iba u istana. Bak watée nyan, bak saboh malam keujadian, keubeutulan Nabi Allah Musa beunama Imran. Paih keunong catah bak ulée Fir'aun nyan gobnyan. Peurumoh geuh nyang beunama Hannah geupeugah lam saboh riwayat. Irumoh ban-ban geumeukeuluwarga mantong Imran. Bak watée nyan ka peurintah jak peusapat ubena mandum, irazia mandum, ipeusapat lé teuntra Fir'aun mandum, iba keudeh u istana, bék meusapat, supaya bék teujadi sidroe aneuëk eunteuk nyang agam nyang peulanco keurajeuen. Ka kheueh bak watée nyan, bak saboh malam deungon izin Allah Taala, malaikat ateueh peurintah Allah neucok seugeunggam pasir, tanoh, neupreuek ubena bandum-bandum di ateueh teuntara dan peunjaga Fir'aun dan Fir'aun-Fir'aun teungeut seukitar poh 3 malam leubeh kureueng. Nyang jaga tok sidroe sagai, ayah Nabi Allah Musa, Imran, jaga sidroe, nyang laén ka abéh teungeut mandum. Rupanya deungon takdir Allah Taala mi, peurumoh Imran, mak Nabi Allah Musa, datanglah birahi, seolah-olah ingin berkumpul dengan suaminya. Meubeudôh meugeujak teuk gobnyan sidroe geuh keunan bak keurajeuen. Iya geugadôh. Seupôt sang-sang peungeuh. Teuingat geuh keu suami. Reuncana geuh gobnyan ingin uroe nyan nanggroe birahi gobnyan teutuntaskan deungon suami geuh nyang sah. Ka kheueh hana adak bahasa geutanyoe i luwa ideh. Geuceunggo watée geukalon keudeh. Teuhah pintoe. Rupanya tok Imran sidroe nyang jaga. Bak watée nyan geuhôi suami geuh. Oh! Geuhôi. Peue seuôt droeneuh, kon droeneuh. Keunoe. Geuhôi. Geuceunggak Imran. Peue? Keunoe neujak. Keunoe kajak kah, hanjeuet teubiet, jaga ôn, ipoh. Beudôh hana tamong dalam, geupeugah lam riwayat. Pat geumeuseutubôh bak ulée Fir'aun. Fir'aun teungoh teungeut meugroe-groe teungku. Fir'aun teungeut. Lagée teungeut droen baroesa sit. Maka geupeugét lah peue-peue nyang ka geupeugét, hingga teujadilah, ka rhot lah manikam keu dalam rahim sang seorang istri. Beudôh Hawa. Malam nyan ka meungandong keupada Nabi Allah Musa. Keuteungoh ipeusapat lom ubena ureuëng ahli mantri dan takbir, itanyong lé Fir'aun, "Wahai ahli takbir, ahli nujum, sudahkah jatuh setetes mani ke dalam rahim seorang ibu?" Ijaweueb, "Sudah, tuanku." "Pajan?" "Tadi malam jam 3." "Ceulaka! Hana habéh ka peusapat awak agam, awak kah lam gampông ka ba keunoe." "Ka habéh, Fir'aun, tuanku, ka habéh mandum." Rupanya Imran teungku bak ulée Fir'aun sidroe geuh mubuet, ka lheueh kuhambo beuklam hana kateupeue. Seulamat teungingi. Maka hamil dengan hamil, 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 sehingga lahir. Ka lahé, watée lahé teungku, nyan ka ipeurintahkan lom. Jak kalon ubena ureuëng-ureuëng mandum nyang hamil. Plah pruet, kalon peue bayi nyang agam, meunyoe bayi agam, koh takue, ikheun lé Fir'aun. Tidak dibiarkan udeb. Ya, takot meugantoe keurajeuen jih eunteuk akan anco jabatan jih sebagai ketuhanan. Nyan keuh bak watée nyan, ubena ureuëng inong iplah pruet. Dengan izin Allah Ta'ala, Nabi Allah Musa dilahirkan oleh seorang ibu yang luar biasa di kala waktu itu. Ka lahé, teungoh geu, adak bahasa geutanyoe, teungoh mantong ubit geu. Akhirnya tentara Fir'aun ipatroli keucudup, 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 ibeurangkat. Jipatroli, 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 jipatroli. Ikalon teuk. Geukalon teuk lé mak Nabi Allah Musa. "Ya Allah, ya Rabbi, subhanallah. Tentara Fir'aun telah datang. Mau diapain anakku ini?" Geubeudôh hai geupike, geucok, geupeuduek beulangong saboh nyang paleng raya hana geuteupeue lé peubuet, geupeuudeb apui miyueb ubé raya. Ya Allah, ya Rabbi, ketimbang daripada aku melihat dengan dua mataku sendiri, maka akan dicincang dengan pedang tersebut kepala anakku. Mendingan tinggallah tulang belulang, biarlah geucok, geupasoe dalam periuk, geupeuudeb apui cukôp raya, geusak kayée cukôp le, 5 meter teuk, 10 meter teuk, han troh tajak bak beulangong nyan keunan. Geutôb lom, geucok Nabi Allah Musa, geupeuduek dalam beulangong ngon ie mata beurét-beurét. Itulak pintoe di tentara Fir'aun. Bru itulak pintoe. "Hei, seorang ibu. Ada anak laki-laki di sini?" "Enggak ada." "Itu di dalam periuk itu?" "Mana ada anak dalam periuk itu, ya kemaslah, mati." Oh, hana mungkin dipike. Latée geuh, lé teubiet tentara Fir'aun, laknatillah. Watée lé nyan hana lé, "Ya Allah, ya Rabbi, neupeutinggai tuleueng, ya Allah, mantong ka hana laén peulaén." Ban geubuka tutôp, sab geubuka tutôp periuk. Geukalon Nabi Allah Musa ngon siôn-ôn kayée lam syeuruga teungku nyang geukirém lé malaikat, tinggai geumé-mé, geupéh-péh ié gobnyan lam waterboom teuuem nyan. Silô keudroe geuduek geukhém, khé, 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 geucok lé mak geuh geuuem. "Ya Allah, ya Rabbi, mantong udeb aneuk lôn, peue asli, peue fotokopi nyoe, geucok geumat bak punyueng, aduh, mantong aktif, ka beutôi. Aneuk lôn." Akhé buet menderita yang luar biasa berkepanjangan. Maka geupeurôh dalam golongan nabi-nabi yang ulul azmi, le that cobaan mulai manyak geuh. Geucok peurintah Allah melalui malaikat. Han geuteuhôi lé som. Karena ka rayeuk bacut, geucok geupeugét tabut keuranda, geupeugét tong, maka geupasoe lam tong, geupiléh lam krueng, ketimbang daripada iteumé. Akhé jih teungku krueng nyan bercabang dua, rhot u istana. Peurumoh Fir'aun bernama Siti Asiah. Dindayang teungoh imanoe dum luar biasa, ikawot-kawot tabut nyan, tong nyan, hana jak meutamah jiôh. Rupanya beudôh Asiah, bah lôn jak lôn, ikheun bak Fir'aun. Lôn jak cok dari jiôh, ipeutoh, ban geucok, ban geukalon, sidroe aneuk miet nyang luar biasa tari dan ganteng, itulah Musa. Geucok, geudidik, ikheun lé Fir'aun, "Inilah dia yang aku pernah bermimpi. Inilah laki-laki yang akan menghancurkan kerajaanku, yang akan menggantikan sifat ketuhananku di sini. Geukheun lé Asia, "Pane na aneuk miet jak tu'oh sapeue, droeneuh pih hana mupeue. Tanyoe ma aneuk teutan tacok keu aneuk tanyoe keudeh, tarayeuk untuk takalon." Pike lé Fir'aun, "Oh, nyoe cit." Nyan, nyang keujeuet mi, seukreuh-kreuh droeneuh, seukreuh-kreuh ureuëng agam. Meunyoe beureh droeneuh, lulôh até. Pakon? Siti Asiah mampu geurayu Fir'aun untuk geuseulamat Nabi Allah Musa. Man lakoe droeneuh kon Fir'aun? Nyoe, nyoe. Kon, kadang pih nyoe kupoh ngon boh u nyoe. Han geutem seumayang lakoe, rayu. Mulai malam nyoe, bang. Latih teuh, un. Seumayanglah, tanyoe aneuk dara teuka rayeuk-rayeuk, singoh tapeunikah, bang. Han mungken taba bak KUA. Taba bak KUA, bang, han mungken tagantoe jeuet keu wali. Aneuk tanyoe nyang diidam-idamkan, nyang seurah teurima droe ngon linto laén, beu droeneuh, bang. 20 thon aneuk geutanyoe, bang, susah seunang tajaga lam rumoh tangga. Sakét ibang tapeuubat, leupie tapeulimbot. Aneuk geutanyoe, bang, bék sampai seurahkan lé gob wakilah nikah, bang. Aneuk geutanyoe weueh that. Teuh tapeujok keu paleng teurakhir. Beu ngon jaroe droeneuh, bang. Tapeugah beugét-gét, neuseumayang, bang. Neubeudôh neujak beuet, bang, neujak bak peungajian. Bék takheun, bék seumayang, bang. Bék saban droe ngon Fir'aun. Tom geusôh bak talak neuh. Ban tapeugét teuma tanyoe, ka ôn-ôn ni keudeh aju bacut. Duek aju ilée, ata ka galak droe tawai. Nyang meunan cara tapeugah, lulôh. Kreueh that ureuëng agam, tapi meunyoe meu'oh cara droeneuh, lulôh geuh. Tapi tanyoe ureuëng agam beumuphom pih bék hana pat-pat ka kreueh nyang ka glak teuh. Hana pat-pat ka kreueh. Woe poh 2, puwoe tan sapeue, breueh hana puwoe. Woe u rumoh, tuh, tuh, ka masabu. Ka masabu. Tapi peurumoh, hana breueh. Na teugun kuah leumak, han puwoe u. Na peugah ie kupi, hana beusaka. Bék hinan kreueh. Itanyoe biasa kuah beuleumak. U bék beukah. Hase lé nyan dok di peurumoh. Unoe han, duek-duek mantong hinoe i rumoh. Bu hana masak, sapeue hana. Teuri nang, nyan iron mangat, neupike lôn kuduek-duek, ata ka kudang-dang. Han geudong lé thon. Karu, mupake, muboh-uboh, hana meupeue-peue, ka dot di peurumoh tanyoe, peuet panca indra ka lheueh jak mutang, puwoe tan sapeue, tanyong ka masak bu, tanyong ka na ie kupi, tanyong na kuah leumak, puwoe sapeue tan. Allah, agam teungiek-ngiek ngon sungiek carông sungiek. Puwoe lah, peue nyang hawa. Nyoe hawa nyoe, puwoe, peureulée kuah beuleumak, bloe u, peureulée ie kupi watée beungoh beuka teuhidang hinan, bloe teh, bloe kupi, bloe saka, supaya ureuëng inong mangat na ngon geupeugét, geupeuduek hinan. Nyoe ureuëng inong kan? Ka geuseuôt. Nyang meunan. Tanyoe sapeue tan, beudoh dok tu ureuëng inong beulungkop-lungkop, ureuëng inong beugeutuho jak tan. Peuet panca indra ka lheueh geujak mutang, blah reh rumoh ka lheueh geujak mutang, blah deh ka lheueh geujak mutang, blah deh ka lheueh geujak mutang, keudeh ka lheueh geujak mutang, untông hana keudeh langét, meudeh keudeh-keudeh geumutang. Tewoe peugah hana masak sapeue dumpeue segala macam. Hana meupeue-peue ka mohom-mohom. Nyang glak dalam ureuëng agam na sifeuet. Watée hana puwoe peureulée beunai rumoh nyang peurtama. Nyang sifeuet nyang keudua, watée hana puwoe, watée hana bu model seumuproh. Nyoe watée tapeugah meunoe, na meusidroe lam kawan? Le? Model seumuproh, cok cupé, prum, cok sendok, pajoh. Nyoe hana gét tabiat nyoe. Apalagi tabiat nyoe nyang tapraktekkan di depan anak nyang masih kecil. Tanyoe suami-suami tameulhö, tadot peurumoh teuh deungon kalimat hana sopan. Tamupake aneuk nyang ubit nyoe, nyoe fotokopi tanyoe. Ijih singoh iturot tanyoe, meunyoe aneuk agam jih singoh, jih singoh akan jidot peurumoh droe. Meunyoe aneuk inong, jih singoh akan idot lakoe. Pakon? Tanyoe uroe nyoe tamupake ikeue aneuk nyang mantong keureutah putéh. Bèk meupiké, teukeudi ka iwoe aneuk sikula, nyan tanyoe teungoh meupiké kheun bak lakoe, "Ho bang, kita break dulu setelah pesan-pesan berikut ini." Lheueh ka aneuk miet tanyoe ka jak laén, "Ayo bang, kita meupiké kembali." Bèk peuleumah ikeue aneuk, hana göt. Nyang keudua lôn peugah, tanyoe ureueng agam, meunyoe brok akai, singoh watèe sakét han isayang lé peurumoh, nyoe kon? Ha, ka iseuôt. Iya kan? Neuseuôt hai kudong rot droeneuh. Han isayang. Adak beuduek tapeusayang, roh keudroe han meusayang. Pakon? Si ka meunan droe jih sabab. Watèe uroe ilakèe jak sigoe-goe ban tabloe Honda barô Nmax lé geutanyoe, "Bang, lôn hawa kujak lagèe Kak Boyti blah deh ngon lakoe geuh." Na Kak Boyti lam kawan nyoe? Pinjam nan siat. Lakèe tanyoe ureueng agam, hana meuho jak pih. Han taba lé, pakon? Kana aneuk lhèe peuet. Hana lagak lé lagèe jameun. Watèe idong ka lagèe peudiom nyan hana lé keuieng. Teukeudi tapeuduek teungku ateueh Honda tapeungeut di. Neuba lôn keunan kudeungoe hinan kana bakso beuracun, beuranak. Hinan bakso granat. Lôn hawa ku bang keuneuk jak keudeh kudeungoe informasi hideh kana mi balap. Mi balap aléh kiban leh meunoe balap teuh neuk pajoh. Neuba lôn sigoe, taseuôt geutanyoe ureueng agam ka hana lagak lé sabab. Ha, hai teun Honda, bèk geujak kah. Latèe ureueng inong, oh, po lôn han geuba sigoe hawa, kudeh kujak lagèe gob. Ureueng inong tanyoe galak cit ijak sigoe-goe, beuthat kana aneuk, ih, ka tuha. Taba, beulagèe gob. Hawa ijak sigoe-goe nyang meu'en ngon tanyoe. Nyan mi kan? Ka geu. Kudong rot droeneuh. Taba sigoe-goe. Pulom Honda barô ban tabloe, hawa keudeh geuék. Bang, teungoh tanyoe tajak keudeh pesta jeuet. Ho, kudeh. Krueng Raya, saudara teuh nyan. Teuh lakoe, pat péng 100 ribèe ka RBT, lôn hana kujak. Ata bèk ijak jih. Leupah jih RBT, moto troh keudeh enteuk ka meungak-enggok geutanyoe keunan. Na goe neujak bang, keubeutulan bak kujak-jak lewat keunoe ka troh keunoe. Neupuwoe lôn teuh bang beuh, han sép minyeuk. Sidroe geusép minyeuk. Meunyoe nyoe akai nyoe beuneuingat. Watèe sakét neusingoh han isayang. Latèe peurumoh, "Ya Allah, ya Rabbi, sigoe han geuba lôn geupeuék Honda, ya Allah, mudah-mudahan gobnyan sakét, ya Allah, meuninggai keudeh keucok Honda keu lôn." Ha, hana göt lé doa nyan. Meusakét teuh geutanyoe nyang agam, ka keunong stroke, ka ipeuduek ateueh kursi roda, babah ka hana paih lé tapeugah, akai brok that-that awai. Latèe peurumoh ka kubalah. Aneuk kunci keureta hinan ka meulhat, itanyoe hinoe ka ateueh kursi roda. Ikheun lé aneuk teuh nyang agam, "Mak, ayah gohlom geumanoe sang ka sibuleuen hari di Muharram jameun ka Muharram nyoe." Itanyoe taduek, nyoe lakèe meu'ah nyoe. Mudah-mudahan nyoe bèk keunong gawak peugah peunyakét nyoe. Dan teumasok awak deungoe. Ukôb seudeh teumé abu hai, meunyoe tanyoe hana ipeureumeun ipeurumoh teuh watèe sakét. Sabab ureueng agam keunyeh jih watèe sakét. Nyoe mi kan? Keunyeh tanyoe watèe sakét, beu sakét ulèe. Sakét ku, padahai na siat ijak ureueng inong keudeh jak seumura. Ho, kukang bajang ilèe. Keunyeh. Ureueng inong walau sakét tangan 1000, kaki 5000. Sira sakét geuteumé seumura, sira sakét geuteumé rah pingan, sira sakét teungku geuteumé rah ék aneuk, sira sakét geuteumé intan aneuk sikula. Nyoe ureueng inong bukon. Ah, cok lieh. Nyoe ureueng inong. Ka sakét tanyoe. Ikheun lé mak. Ah, meunyoe ayah gohlom manoe neuk, cok ba bak mon. Itanyoe weueh teuh watèe nyan. Palong. Oh, palong. Hai tem teumanoe lé lôn. Awai lôn, brok takai lôn. Ibeudôh aneuk itulak keudeh. Oh, itulak keudeh bak mon. Troh bak mon ikheun bak mak. Mak, ka troh bak mon, peue ngon tima kuseumanoe, peue ngon silang kuprét. Itu nyang sampéng tu. Ah, bila mungkin ngon silang, kaculok ju ho nyang mungkin. Tengok ureueng agam, "Paloe." Hana lé teungku nyan. Hana lé. Ka lheueh teumanoe lé aneuk ikheun, "Mak, ayah ka bulut, nyoe ka lheueh kuteumanoe." "Oh, meunyo ka bulut, tulak ukeue bak teras, adé, adé, adé." Oh, itulak geutanyoe. Adé ukeue lom. Ka keunong uroe, ka poh 11 geutanyoe. Tutong. Ikheun peurumoh, duek ju hinan mata uroe poh 12. Jeuet vitamin. Awai brok akai maté, duek ju hinan. Nya, ibalah. Ibeudôh peurumoh isôk bajée. Ka lagak ka tari. Isôk bajée ka lagak ka tari. Ka ineuk cok Honda, aneuk gunci keumpat, siap, imak aneuk gunci. Tanyoe takalon, awai han taba jih meusigoe. Icok Honda, siap, ipudeb. Ipudeb Honda, dring, iklakson Honda, tet, iklakson Honda. Tatunyok itanyoe. Long. Oh, long-long, duek ju hinan. Kepolong. Hana ba neumanyak empat péng 100 ribée ék ribée tén tu jak. Ka ibalah. Hana lé teungku. Cit ka meunan jih, maka jih tanyoe beugak akai. Tanyoe ureueng inong pih, nyoe ka keunong droen teuma. Lakoe nyang mita raseuki, u laôt u glé, jeuet keu supir moto rot binéh jalan, tantangan paleng rayeuk, leubeh-leubeh moto truk. Poh 3 malam ibongkar ban teungku, lam Seulawah, lam Geurutée teungku lôn jak. Ngon iluweue kadang óh noe, bu hana ipajoh kadang-kadang. Ngon ie mata meureb-reb kadang-kadang hinan jitulak ban moto jiweng, kuto ilang abée. Jak u laôt, ombak cukup raya, hampir mubalek. Mutah kon rot babah iteubiet, jophon rot punggong sigogo. Demi untuk keubeudak droeneuh, keubajée droeneuh, keulip droeneuh. Keudroe geuh tuwoe geukoh ôk ureueng agam. Bulée idong iteubiet, sijeungkai ka lagée jarum pentol. Na ureueng agam geujak mita geujak u laôt. Tanyong lé ngon, keupeue jimat that jak u laôt ban beungoh ka troh neukeunoe. Pane na budak Wardah kabe. Nah, hana. Keudroeneuh. Igop ya incan linto iron beuneujak cit. Igop ipakèk jilbab lari iron beutari. Peurumoh gob lagak ipakèk bajèe iron pih beuneupakèk. Kon keudroe geuh ureueng agam. Ureueng agam hana peureunah geuimpikan geujak mita raseuki untuk geupakèk keudroe geuh beulagak dan droe geuh beutari. Hana, ureueng agam 2024 ka ibi bajèe partai lom, nyang keuh nyang geusôk siuroe seupôt. Geupuwoe limong boh keudroe u rumoh. Huh, cok geupeugah teungku geuyue bloe bajèe, 6 buleuen 3 treun. Cok pat keu kah saboh eumpang, bajèe PDI nyang hai itong igob, thok ikah mandum. Beudôh ureueng inong, geusôk, teungoh malam geuéh, geugom droe geuh, iwoe lakoe isalop keuleumbu, bak ikalon ulèe keubeue. Au! Bum, igrôp lakoe u luwa. Ureueng agam, ureueng inong. Mulai bajèe cukup lagak, jilbab cukup tari, cerah aki, jak u keudè jak bloe kana, ureueng agam, oh noe ka beukah, hana. Hana kamoe ureueng agam. Oh, uroe mak meugang jak koh sigoe meukongkong ngon aneuk miet, dua boh patah geunteng awak koh ôk. Hantom koh ôk. Koh jua bak peureudèe bak u asai murah-murah ka jeuet. Sabon ngon sampo. Hantom irasa lé ôk sampo ureueng agam. Malam uroe raya, mé uroe raya, mé na geuboh sigoe. Hai tem meukuboh péh geuplè rinso, rinso, rinso ilakèe idin. Kamoe ureueng agam, demi untuk keu peurumoh, demi untuk keu aneuk, beusaban lagèe aneuk gob. Demi untuk keu peurumoh, bèk sampai minder watèe ijak lam kawan. Tanyoe ureueng inong, beudak uroe, beudak malam, beudak meunyoe, beudak Citra, beudak Wardah, beudak Abdullah. Ureueng agam hana. Meunyoe meunan teungku, saling menghargai geutanyoe dalam rumoh tangga. Ka keumbali lom keudeh bak dasar. Ho ka troh, bak watèe nyan Nabi Allah Musa ka lam keurajeuen Fir'aun. Singkat cerita, beranjak usia Nabi Allah Musa alaihi salam, na teujadi peukelahian bak watée nyan. Dua droe, awak Bani Israel ngon Bani Kipti. Nabi Allah Musa ikôt istana teungoh geudong, geujak geupeublah teungku, hi geujho keudeh sidroe, hi geujho keudeh sidroe. Rupa jih nyang geujho sidroe teungku nyan awak suku Fir'aun, maté Nabi Allah Musa. Geutulak, maté. Geutulak, meunyoe geupoh, lagée tajus. Kreueh that Nabi Allah Musa. Maka troh sidroe ureuëng jak peugah ajudan, "Musa, gata Fir'aun ka ipeugét rapat dipat dalam istana. Gata ineuk poh karena telah terjadi pembunuhan." Maka Nabi Allah Musa geubeudôh geulingkeue babah rot, lheueh geulingkeue babah rot, hi geubeudôh geubeurangkat geujak teungku. Ada istilah geutanyoe, hana meuho tujuan teungku, geubeudôh geubeurangkat daripada keujaran. Bina teuntra-teuntra Fir'aun bak watée nyan teungku ka dikerahkan, "Tangkap Musa, hidup atau mati." Nabi Allah Musa tanpa ceurapu dia keluar. Artinya, hana pakai sandal, nyang ban ceupat sira geuteubiet geuplueng. Geubeudôh geubeurangkat tanpa arah, 7 uroe, 7 malam. Nabi Allah Musa hana meuho tujuan, hana meuho taho, geujak lam hutan rimba. Adak bahasa geutanyoe, ikheun istilah berkelana tanpa meuho tujuan. Keuneuk ikheun nyan lam lagu, meunan ikheun. Dalam aku berkelana, tiada yang tahu ke mana ku pergi. Gunung tinggi kan kudaki, lautan kuseberangi. Aku tak peduli. Na hi su Rhoma Irama mi? Hana. Nyang meukhot-khot ka na kan? Ha, ka jeuet. Ti nyan neupreh. Tak akan berhenti aku berkelana ke ujung dunia. Akan tetap kucari. Dalam aku berkelana, tiada yang tahu ke mana ku pergi. Pane panyang that lagu roh ka malam-malam. Geubeudôh geujak Nabi Allah Musa troh bak saboh lapangan. Watée troh bak saboh lapangan, Nabi Allah Musa meugeudong teuk geukalon, cukôp that le ureuëng abu hinan meukerumun jai that-that. Teuingat Nabi Allah Musa, "Ya Allah, ya Rabbi, siapa tahu di dalam kawan tersebut itu ada intelijen, nanti aku kena tangkap, dibawa ke kerajaan Fir'aun, dibunuh." Rupanya ureuëng geujak ba kaméng ngon bala mandum hinan, namon saboh paleng raya hinan. Teutôp ngon batée, aneuëk batée cukôp raya. Meusapat ureuëng ukoran ék beuet peugésé sagai, peugésé aneuëk batée nyan 40 droe ureuëng meugésé, ukoran lôt tima, curông saboh tima, peuék ié wateuh bi teurenak, ribuan teurenak. Biasa meunyoe beungoh ureuëng ba kaméng keunan bi ié teurenak, cukôp that le sabab bak laén hana ié cuman hinan, singoh beungoh singoh lheueh teungku. Cukôp that jai le. Rupanya sira neuduek Nabi Allah Musa di bawah sebatang kayu nyang rindang. Neukalon deungon dua bola matanya, na dua droe aneuëk dara jiôh ideh idong teungoh imat kaméng, teungoh imat kipas bak jaroe, ijih pun sedang antri untuk memberikan air kepada ngembalanya. Ka keuh watée teukalon Nabi Allah Musa sayang, na watée neueu peubuet ureuëng inong dua droe pat lam kawan ureuëng agam ilikot lom. Sayang Nabi Allah Musa, geubeudôh Nabi Allah Musa geujak bak awak inong nyan geutanyong, "Wahai perempuan yang jelita, kenapa anda berada di sini?" "Wahai sang seorang pemuda," hana itu tuwoe nyan Nabi Musa, "kami juga antrian memberikan air kepada gembala kami." Ikheun, lheueh geukheun lé Nabi Allah Musa, "Biasanya gata nyoe tabi ié kaméng jih peue poh eunteuk nyang akan tawoe. Wahai sang seorang pemuda, biasanya kamoe eunteuk abéh ureuëng nyan ilée barô, siteungoh beungoh barô kamoe woe." Geubeudôh Nabi Allah Musa, beudôh beurangkat jak u likot lôn. Geujak Nabi Allah Musa, Rab binéh aneuëk batée nyan nyang ipeugésé bunoe, geumat deungon 12 jaroe, bom neucok neutiek keudeh. Nabi Allah Musa sidroe geugeubot. Awaknyan 40 droe ibot, meugésé aneuëk batée sagai. Bina ureuëng mandum bak watée nyan teuceungang ikalon sang seorang pemuda nyang sangat kuat perkasa. Beudôh bi-i kaméng ngon bala ubena mandum. Abéh bi-i kaméng ngon bala ubena bandum, akhirnya bak watée nyan, giliranlah nyang inong nyoe bunoe icok ié ibi. Beudôh woe teuk sama-sama. Dudoe beudôh Nabi Musa geutôb lom mon nyan ngon batée. Lheueh geutôb, beudôh Nabi Allah Musa hana meuho arah geujak. Beudôh geuduek lom rab binéh sibak bak kayée. Bak watée aneuëk inong nyoe bunoe troh keudeh u rumoh, iceurita bak ayah, "Ayah, kaméng tanyoe ayah ka troh. Aneuëk meutuwah, memang ayah ka tuha lagée nyoe. Bék tapeungeut ayah teuh. Hana mungken 'oh noe hak troh tawoe barô 2 jeuem. Maté kaméng tanyoe aneuëk meutuwah, desya teuh deungon Allah." Beudôh aneuëk meutuwah jak antri jak bi ié kaméng, "Ayah, beutôi ayah, kaméng tanyoe ka lheueh jieb ié. Kok bisa? Biasanya beungoh nyoe tajak, enteuk malam ataupun singoh beungoh barô tawoe antrian. Tapi kok bisa begitu cepatnya?" Iceurita teuk lé dua droe aneuëk nyang inong nyan, "Ayah, na sidroe peumuda cukup ganteng ayah ureuëng jih. Na lagak?" "Oh, cukup lagak. Karab hi Teungku Sofyan Al-Bayuna." "Eh, ka-eu khem. Hana lagak lom. Meuh hana kuak woe." "Ka lagak that-that ayah. Cuman kiban mirip meunoe ureuëng jih ayah. Ôk patah manyam tari, boh idong mancong, gagah teugab ureuëng jih ayah. Luar biasa. Pokok jih hinoe ayah lam gampông tanyoe, ka lheueh lôn kalon, hana hi abang nyan meusidroe pih. Blah déh na ayah hi sampéng rumoh tanyoe. Karab hi gobnyan, ôk patah manyam, tapi gobnyan bah gutée meusireungam. Hana hi cit." Meunyoe meunan, bak watée nyan geukheun, "Neuk meutuwah, beudôh lé gata sang lôn turi peumuda nyan. Jak peugah keudeh aneuëk muda nyan, amanah ayah, yue jak keunoe siat, lôn nak balah jasa jih." Ibeudôh dua sira ijak ngon adék, ipeugah sama dara-dara, "Kok lagak ada kakak, eh? Kok lagak abang nyan?" Di kakak pih peugah bak adék, "Enteuk nyoe, nyoe geutem takirém saleuem, enteuk keu lôn, keu adék, keu lôn." Hai. Sira ijak teungoh ipeugah-peugah nyan teungku. Ka hana lé Nabi Musa, na rupa jih ka geumusom ilikot bak kayée. Nyan, neukalon Nabi Allah Musa, yo, pada ureuëng inong. Musa lawét nyoe, ilét inong. Geumusom, geuklip. Ikalon lé aneuëk dara nyan. "Hei! Oh!" Beudôh Nabi Musa, "Putra! Putra ilée! Hei! Droeneuh geuyue ikot lôn, jak u rumoh lôn, ayah lôn geuneubalah jasa droeneuh. Droeneuh ka neubi ié kaméng lôn. Bila peureulée, lôn sajan droeneuh." Oh, oh. Nabi Allah Musa hana bagah-bagah geujak geubeudôh geudong. Lam até geuh nyoe kabeh teuh, nyoe pasti bak Kapolsek iba. Salah. Nyoe pasti intelijen, hanjeuet kon. Kon, kamoe ureuëng gét-gét, hana brok. Ah, meunyoe meunan jak gata. Beudôh aneuëk dara nyan ijak dua ikeue, Nabi Allah Musa geukundok ulée uyueb hana geungieng. Kira-kira kana saboh tiang listrik bak pandangan geungieng lé sigoe, hôi ka bék gadôh teuh han geuteuhawék jurông toh tamong, lorong toh tamong. Ternyata angin sepoi-sepoi datang. Diangkatlah rok perempuan itu. Tidak lewat tumit lah, di sini tidak lewat lutut. Hi, istilah oh no. Geupet mata Nabi Allah Musa. Au! Watée geupet mata, geubluek sigoe teuk, kai belok, ka hana geuteuho. Gudong anggot treb hinai gobnyan ka lagée awak preh lhèe reutôh teungoh malam. Dudoe jak trét, "Yeh, hana lé abang jih." Ikheun bak adék, "Oh, jak tatrét lom, isak igoe trét." "Oi! Oh, rok! Keujeuet, meusilak. Ilong ya ku." Oh, meunoe mantong. Meuseuen teuk troh bak bengkolan na persimpangan empat, simpang tiga. Hinan enteuk sibagai kode, tawit cabeueng kayée, meunyoe blah wie belok, blah wie, ilôn kubelok keunan. Yes. Beudôh beurangkat. Iwiet blah noe. Nabi Allah Musa trôh bak bengkolan geukalon cabeueng kayée blah na nyang patah blah noe. Wi, wi, geubelok keunoe. Watée trôh keudeh, wi, wi, geubelok keunoe. Kira-kira ka trôh 'oh noe deh. Oh, keunoe. Ha, rumoh nyoe. Beudôh Nabi Allah Musa geubi saleuem. Teunyata watée geutamong u dalam geutanyong, "Soe gata, pat trôh teuk?" "Lôn dari Mesir." Geuceurita teuk, "Soe aneuk gata?" "Lôn aneuk Imran, mak Hanna." "Oh, po teu Allah aneuk meutuwah. Lôn aneuk meutuwah Nabi Allah Syu'aib." Rupa jih aneuk Nabi Allah Syu'aib nyang nyan. "Lôn ka tuha aneuk meutuwah. Rupanya gata kheueh, nyang kheueh gata nyang akan geuangkat manjadi nabi dan rasul, nyang akan tafok keukuasaan Fir'aun, nyang akan taba dalam keuimanan manusia. Gata Musa beurarti." "Nyoe Abu, lôn Nabi Syu'aib aneuk meutuwah, lôn ka tuha." Maka geukheun Nabi Syu'aib aneuk meutuwah, "Nyan pat di antara dua droe aneuk lôn nyang inong nyan, piléh lé gata toh-toh nyang galak gata." Geujok dara barô. Dalam keusulitan, tanpa arah, ternyata jatuhnya ke negeri Madian, diberikan hadiah istri. Bak watée nyan geukheun, "Nyang toh lôn piléh, toh nyang galak gata." Nabi Allah Musa geupiléh nyang nan Safura. Kak ai geucok, hana geucok adék. Nyang keujeuet geutanyoe jinoe na adat istiadat. Teukeudi jak kalon dara barô rumoh nyan, meunyoe na kak ai, peulewat kak ai lé. Kadang kak ai han item kadang, ka kheueh lakée adék ih, ka kheueh item adék ih. Nyang ladôm na nyang rumoh meunyoe gohlom meukawen kakak, han geupeukawen ngon adék ih. Na mi hinoe lagée nyan? Hana kan? Hana, han jeuet jih lagée nyan. Ilakée adék, tulak aju lé nyang kana-kana. Ilakée kak ih, tulak. Hana meuh ngon padé ju sigoe-goe. Meuwét-wét, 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 gara-gara meuhai jeulamé hana jadeh kawen. Tulak barang, teuka lewat ka jeuet. Bék jak meuzina. Bék ban kureueng jeulamé bacut, meuh 3 juta. Meuipeuplueng-peuplueng deuh mak saboh nyan, akhé buet. Watée ka, baru pre. Ya, memang ka galak peukawen daripada bék ipeubuet desya. Hana jeulamé ayahanda geukheun lé Nabi Allah Musa, hana jeulamé, hana. Geulantoe jeulamé lôn peukawen ngon aneuk lôn, peurabe kaméng lôn 8 thon, bila tatem 10 thon tapeurabe kaméng lé gata. Upah jeuet keu jeulamé, peurabe kaméng Nabi Syu'aib. Nyan, neukalon, nyang keujeuet meunyo na aneuk muda hinoe lam gampông tanyoe mi, ya, hana jeulamé ngon meukawen, neuyue peurabe leumo-leumo droen meu-10 thon. Na leumo na meutuwah 10 thon. Kutakot gadôh leumo-leumo hana ipuwoe lé peurabe. Salah ju. Ka keu bak watée nyan, Nabi Allah Musa alaihi salam akhirnya neutamong u dalam kama, neukheun bak aneuk, "Neuk, tacok lé gata salah saboh daripada lhée boh tungkat nyang na dalam kama nyan, cok keunoe. Kareuna dalam sikrek lam lhée boh tungkat nyan, sikrek tungkat nyan peunulang Nabi Allah Adam alaihi salam. Tungkat nyan atra neupeutreun dalam syeuruga lé Nabi Allah Adam. Lam lhée krek nyan." Beudôh aneuk geuh Safura, itamong u dalam, icok tungkat. "Nyoe pat ayah?" Geukheun lé ayah, "Kon nyoe, jak peuduek bak sot." Lhée goe icok, barô na tungkat. "Neuk meutuwah, nyoe tungkat nyoe cok bak agama. Jak peuiman Fir'aun, teukeudi han item, peuseulamat ubena ureuëng laén, beuitamong dalam agama nyang sah, agama Allah." Geubeudôh ngon tungkat nyan. Watée teukeudi na peue peusoalan eunteuk, ngon tungkat nyoe tukang hadapi gata. Nyan mukjizat Nabi Allah Musa. Geubeudôh geujak peuberiman Fir'aun. Ternyata Fir'aun bukan seorang yang ditakdirkan oleh Allah untuk mendapatkan hidayah. Akhirnya, setelah terjadi perlombaan ataupun tantangan, pertandingan ipeugét, ipeuleueh uleue lé awaknyan, geupéh tungkat Nabi Allah Musa, ipajoh ubena uleue ahli sihir awaknyan. Akhé jih cok keusimpulan, ka tingkat membahayakan Musa, dikejar oleh Fir'aun beserta tentara-tentaranya. Bak watée nyan Nabi Allah Musa neupleueng, neupeukoh Laôt Mirah teuhah jalan bak watée nyan. Trok bak teungoh jalan, watée nyan teuntra Fir'aun pih ka bak teungoh laôt, peurintah Allah bak malaikat geuyue tôb jalan bak watée nyan, puntông jalan, tenggelamlah Fir'aun laknatillah di kala waktu itu. Lepas Nabi Allah Musa daripada kejaran Fir'aun, paih bak 10 Muharram. Nabi Allah Nuh alaihi salam pula terjadi terlabuhnya bahtera dengan pengikutnya di Bukit Judi bak watée nyan. Nabi Allah Nuh alaihi salam bak 12, bak 10 Muharram cit terjadi. Terlepasnya Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, pat terlepas lam apui watée teuk lé Raja Namrud. Itu pun terjadi pat mi bak 10 Muharram. Nabi Allah Yunus alaihi salam, bak watée nyan Nabi Allah Yunus peungikot ka jihina gobnyan. Bahkan meunurot geuseumike lé Nabi Allah Yunus, ri nyang lahé, ri kon awak nyang tukang tapeujok agama. Ri nyang lahé, hai tem seutôt beriman kepada Allah, hai tem mengaku lôn utusan Allah. Berarti bak watée nyan geumeudoa bak Allah Taala Nabi Allah Yunus, "Ya Allah, neusampôh sawiet keudeh awak nyoe, ya Allah. Hai tem awak nyoe, ya Allah, meuiman. Malah dipeuolok-olok, ya Allah." Bak watée nyan Nabi Allah Yunus alaihi salam, jawaban Allah, "Oke, hana masalah." Nabi Allah Yunus, iyo geuh. Takot geubi bala bak saát nyan eunteuk, takot keunong gobnyan. Beudôh Nabi Allah Yunus meugeujak ateueh gobnyan geuplueng adak bahasa geutanyoe. Lam até Nabi Allah Yunus geuteupeue, "Lôn melarikan diri daripada azab Allah nyang geuneuk timpa kepada kaum lôn nyang item beriman. Lôn salah sidroe roh beudesya cit, lôn plueng lam kawan awaknyan." Troh rot binéh laôt, geukawötlah saboh bahtera. Geubeudôh geuék u dalam nyan. Lam saboh riwayat geupeugah lôn rumpok lam kitab Irsyadul Ibad, 12 droe sagai ureuëng lam bahtera nyan geupeugah hana ramé. Lam saboh riwayat teuk na meu-40 droe leubeh geupeugah. Ramai, leubeh 40 droe geupeugah. Ka keuh geuék u dalam nyan. Watée lé geuék u dalam bahtera, ibeudôh bahtera nyan ijak. Nabi Allah Yunus geungieng u likot, meunyoe geubi bala nyoe lôn ka seulamat ka lam bahtera, awaknyan habéh maté mandum. Rupanya mogok dengan izin Allah, bot maté bak teungoh laôt. Akhirnya ié karab itamong, ombak pun karab itamong u dalam. Maka bak watée nyan ikheun lé tekong bahasa geutanyoe, "Buanglah barang-barang kalian semua. Kalau tidak, bahtera tersebut tidak akan timbun, maka dia akan tenggelam." Beudôh boh teuk bahan-bahan makanan dumpu segala macam cok boh. Rupanya bahtera gohlom cit teungku akan timbun, ingin tenggelam juga. Bak watée nyan ikheun lé tekong, "Meunyoe meunan barang kabéh nyang taboh, meuhan supaya bék nom kapai nyoe, supaya bék maté teumandum. Nyoe giliran ureuëng nyang harôh taboh." Meumeungieng-ngieng teuk ureuëng kah mantong. Itu jih kah mantong. Itu jih kah mantong. Meusidroe hana soe tem grup teungku. Ka keuh geukheun lé Nabi Allah Yunus alaihi salam, "Lôn mantong meuhan grup." Ikheun lé awak laén, "Bék droeneuh." Meuhan meunan tapeugét julo-julo undian. Soe nyang keunong nomor, soe nyang keunong nama, nyoe keunyoe nyang akan loncat. Ka, bak watée nyan peugét keureutah. Óh lheueh nyan undi grok-grok. Watée geucok nan Yunus. Ka Nabi Yunus. Ikheun lé awak laén nyang sayang keu Nabi Yunus. Pane na sigoe grok-grok, jih biasa kon troh meulhée ataupun dua ikheun. Oh, ka jeuet cit, grok-grok lom. Iteubiet keudua, Yunus cit. Lam até awak laén, sang Yunus mandum bunoe ka tuléh kon ikheun. Saboh-saboh sapo, mang keu Yunus ka dua goe. Nyoe hana ade. Tiga teuk, sa, dua, lhée. Nyang namun bék roh Nabi Yunus. Tapi bak nyang keulhée Yunus. Akhirnya Nabi Yunus alaihi salam maka terjunlah ke dalam laut. Teungoh malam Nabi Yunus geugrob, peurintah Allah bak ikan nun, "Wahai malaikat, beudôh lé gata ipeubeudoh, maka lé gata pandu lé gata ikan nun." Watée lheueh nyan yuhah babah, Ih, pada Nabi lôn, kekasih lôn, ka igrob dalam ié. Blup igrob, geugrob Nabi Allah Yunus lam pruet eungkot bak watée nyan. Lam pruet eungkot seupôt teungoh malam. Seupôt lam pruet eungkot, seupôt keudeh bak ateueh tanoh. Watée nyan leubeh dan kureueng geupeugah, 40 uroe, 40 malam Nabi Allah Yunus alaihissalam dalam pruet eungkot. Bak watée nyan Nabi Allah Yunus alaihissalam troh peurintah Allah, neumeudoá teuk, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Bak watée nyan geukheun, mual eungkot. Watée mual eungkot, irudah Nabi Allah Yunus u teupi pantai. Lam abée nyang paleng seuuem, deungon takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala, itimoh langsong sibak bak kayée geupeugah lam Anbiya, ubé raya ôn. Nyang keu nyan nyang geupeunan ôn bak labu ié, ubé raya bak labu jinoe ka ubeuet-beuet, mungken awak pula hana jeulaih, hana seumayang. Ubé raya ôn hinan geumusom siat. Abéh leumoh, barô geubeudôh Nabi Allah Yunus. Itu pun tepatnya pat bak 10 Muharram. Maka doa nyan diabadikan lé bidan-bidan lam gampông mi, kan na? Bidan lam gampông iabadikan doa nyan. Teukeudi na ureuëng meulahirkan, han tem lahé. Ikheun lé bidan, "Bu, neubaca doa, Bu, bék tuwoe-tuwoe, sabe-sabe neukheun, 'La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.'" Karena doa nyan doa irudah Nabi Allah Yunus dalam babah eungkot, supaya dengan doa tersebut beubagaih lahé dalam rahim sidroe ureuëng inong sidroe bayi beuirudah u luwa. Ya, nyan meunyoe bidan na éleumé, nyan yue baca. Meunyoe bidan nyang hana éleumé, keuneuk lewat keu tukang parkir hana jadeh dudoe jeuet keu bidan, kon doa yue baca. Terus, terus, hop. Nyang keuneuk lewat keu tukang parkir bidan nyan, han jadeh. Lewat keu bidan. Teutapi geupeugah lam riwayat nyang laén lam kitab na lôn rumpok, na saboh doa, kon doa, seulaweuet. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin qad dhaqat hilati adrikni. Ya Allah, geuyue kheun 21 goe, geuyue pruh lam ié mi. Watée lheueh nyan geuyue gusok bak pruet ureuëng sakét, insya Allah hana payah operasi. Sidroe syekh pernah geuamal, seulama udeb gobnyan, istri gobnyan 80 thon cukup le keuturonan, seulalu geubaca seulaweuet teuseubut nyan. Ka han jeuet teunyai tanyoe, paleng kureueng ka kheueh la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Di samping daripada nyan, maka kelebihan-kelebihan yang luar biasa le. Ka. Mak dan ayah sekalian yang berbahagia, maka dalam kehidupan nyoe, di samping daripada geutanyoe beramal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, éleumé beuna. Éleumé beuna. Keupeue éleumé? Karena kehidupan dalam donya nyoe kon untuk malam nyoe sagai keu singoh. Nyoe beuneuingat haba lôn. Udeb dalam donya kon untuk keu malam nyoe sagai keu singoh. Dan udeb lam donya hana treb neupeuudeb di Allah. Nyoe geutanyoe nyang kana umong jinoe 40, Teungku. 40 teuh kana umong malam nyoe. Tajeuet yakin na udeb teuh 20 thon teuk keu 60. Tajeuet yakin udeb teuh 30 thon teuk keu 70. Han tajeuet. Teukeudi maté teuh lusa, tanggong jaweueb lam uruek, ruang tunggu meuploh thon nyang akan taduek hinan mi. Meuploh thon nyang akan taduek hinan lam ruang tunggu teuseubut nyan. Ruang-ruang tunggu gohlom kiamat donya. Cukup le ureuëng uroe nyoe geulakée balek lam donya. Irji'i ila dunya. Ya Allah, neupuwoe lôn u donya, ya Allah. Keuneuk jak duek sajan ureuëng nyoe, ya Allah. Keuneuk jak beuramal, keuneuk jak duek, keuneuk jak deungoe dakwah. Keuneuk jak beuet lom, ya Allah. Keuneuk jak seumayang lom u masjid beurjamaah. Keuneuk jak peusapat droe lôn deungon ulama. Han lé lôn peubuet desya, ya Allah. Jutaan andai deuh tadeungoe menjerit manusia bak saát jinoe. Geuhôi geutanyoe hideh. Sungguh dakwah geutanyoe han jeuet tapeugét malam nyoe, karena suara ureuëng nyang ka maté meujuta uroe nyoe tumbos. Untông hana geupeutumboh di Allah. Mak nyang ka meuninggai hideh, hei aneuëk, yue kirém doa. Tanyoe aneuk nyang ka meuninggai uroe nyoe, hôi rakan, hôi keurabat, hôi ureuëng syik, hôi adoe, hôi aduen, neubantu lôn. Tapi uroe nyoe sia-sia, meusidroe manusia hana lé soe bantu geutanyoe. Inilah pentingnya amal. Maka teumasok geutanyoe nyang ka troh keunoe bak malam nyoe, nyoe geutanyoe ka tajak beuramal. Jak droeneuh saboh langkah, 10 geupeudroh desya mi. Duek droeneuh hinoe siat, geupeudroh desya, geutamah amal ibadah. Seumayang beuna, iéleumé pih beuna. Bék seumayang galak, iéleumé beu tuntut. Cuman teungku, dang-dang lôn tuntut iéleumé, seumayang laju ilée. Seumayang nyang bék tinggai. Seumaksiet-maksiet tanyoe aduen meutuwah, seumayang bék tinggai, nyan lagée neumat. Tanyoe aneuk muda seumaksiet-maksiet teuh, teungku na kuweng game sigoe-goe, teungku na kumeu'en slot sigoe-goe bak keudè kupi sapat ngon awak nyoe, seumayang bék tinggai walaupun gohlom ék teutinggai ata nyan. Tanyoe nyang dara-dara, gadoh peuleumah ôk. Tanyoe nyang dara-dara, gadoh peuleumah aurat. Tanyoe nyang dara-dara, gadoh tutoe kutoe peugah haba peue nyang galak kadang. Tapi seumayang nyang bék tinggai nyang peurtama. Pakon? Karena seumayang itu iteugah perbuatan, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal mungkar." Iteugah buet mungkar bacut-bacut. Pakon? Óh watée seumayang geutanyoe kapah ka fungsi, buet mungkar han teujadi lé bak geutanyoe. Pakon uroe nyoe ureuëng seumayang, ureuëng nyan pih rôh lam meuupat. Pakon uroe nyoe ureuëng seumayang, ureuëng nyan pih teuga korupsi. Pakon uroe nyoe ureuëng nyan na geuseumayang, ureuëng nyan tukang poh gob. Pakon uroe nyoe ureuëng nyan na seumayang, ureuëng nyan biang kerok dalam gampông. Pakon seumayang gohlom berfungsi, maka fungsikan seumayang. Di antara laén seumayang fungsikan beumuphom meuhan geutulak di Allah. Meuhan geutulak, "La tasihhul ibadatu illa bi ma'rifatil ma'bud." Han sah seumayang sidroe-droe ureuëng, meulainkan beuna iéleumé beuturi keu soe nyang dipersembahkan ibadat nyan. Maka seumayang beuna, bék teukui-teukui teungoh mantong mi. Seutôt abu, seutôt teungku, payang na majelis taklim. Lôn yakin meunyoe sibreh nyoe, insya Allah, leubeh-leubeh seb mulia bak teumpat neuduek Ketua MPU Aceh, na bak teumpat droeneuh inoe Abu Imum Syik. Dan abana seb toe nyang pat, dan dayah laén cukup le meusipreuk, balai pengajian cukup jai. Alhamdulillah, meunyoe memang kana iéleumé, ka bermanfaat amal ibadah. Hana iéleumé, geutulak amal ibadah. 40 thon taudeb lam donya, Teungku. 40 thon. 50 thon mi taudeb lam donya. Giliran tawoe bak Allah Taala, singoh tiket nuraka geujok bak jaroe. Tatuntut, "Ya Allah, lôn ureuëng ibadat lam gampông, ya Allah. Seumayang hana pré, bak dakwah awai lôn jak, ya Allah. Puasa dumpeue segala macam, ya Allah. Kok tiket nuraka neujok keu lôn?" Beutôi, kareuna seumayang hana paih. Kareuna seumbahyang dasar pondasi utama, justru amal ibadah laén hana pat pakék. Tapi bila seumbahyang gata beutôi, lôn pakék ubena amal-amal seudeukah, dumpeue segala macam ata gata. Maka seumbahyang peureulée peupah. Rukon seumbahyang lhée blaih. Nyan beumeuri qauli, beumeuri fi'li, beumeuri qalbi. Lam seumayang na rukon qalbi, qalbi niat. Teutaniet Allahu Akbar. Nyang di dalam nyan beuna kasad, beuna ta'rad, beuna ta'yin, lhée macam. Kasad, ta'rad, ta'yin. Kasad saja lôn seumbahyang. Makna ta'rad peureulée, makna ta'yin peuteuntée seumayang. Meunyoe luhô, luhô, meunyoe mugreb, mugreb. Saja lôn seumayang peureulée mugreb. Nyoe ka sah niet. Walaupun hana taseubut rakaat meuhadab kiblat, jih sunat, nyoe nyang wajéb. Keuji keunan ureuëng nyang geuteubi cukôp tajam ladôm, "Allahu Akbar." Keunan? Nyang ka lheueh geuniet saja lôn seumayang peureulée mugreb. Nyang seumayang peureulée mugreb. Beu gai geuniet. Kasad, ta'rad, ta'yin. Óh lheueh nyan rukon qauli. Rukon qauli ngon wab na tabeuet, tateupeue. Rukon qauli teukeudi salah mi, hanjeuet sujud sahwi. Batalat salatuhu, bateue seumayang. Nyoe pentingnya ilmu pengetahuan. Meuhan han geutueng di Allah, rukon qauli. Tah rukon qauli. Rukon qauli nyang peurtama takbiratul ihram, nyang keudua Fatihah, nyang keulhée tahiyat, nyang keupeuet seulaweuet, rukun. Selanjutnya saleuem nyang pertama. Nyan rukun qauli, nyang leubeh daripada nyan i'tidal, duek di antara dua sujud. Nyan mandum-mandum rukun fi'li. Tapi rukun qauli, meunyoe tinggai, meunyoe reuloh, batalat salatuhu, bateulah sembahyang. Weueh até teusingoh. Tanyoe ureuëng peubuet amal ibadah tapi geutulak, padahai BO sagai han tatem beuet. Teungku, na lôn jak lôn jak beuet Teungku, tapi gohlom jeuet. Jak beuet wajéb, jeuet hana wajéb. Ka jeuet, ka keuh jeuet, hana jeuet, ka keuh hana. Maté dalam posisi tabeuet, meurumpok pahala syahid geubi ureuëng nyang meununtut. Hana batas usia jak beuet. Maka bila geutanyoe keuneuk kalon, taneuk ulang kaji, takbiratul ihram, Allahu Akbar, sipat sagai jeuet beupanyang. Fatihah. Fatihah bila tapeugah, tasurah meunyoe tajak beuet 5 buleuen habéh sikrek Fatihah. Pakon? Fatihah huruf jih 156 boh huruf geupeugah lam kitab. Oleh nyan tasydid dalam Fatihah 14 boh. Oleh nyan huruf nyang hana roh lam Fatihah hanjeuet peuroh tujoh boh. Teuh huruf nyang hana roh lam Fatihah, huruf sa lhée boh titik, alif ba ta sa. Sa lhée boh titik hana roh dalam Fatihah. Meunyoe tapeuroh, reuloh Fatihah. Kadang watée tates, baik geutanyoe aneuëk muda maupun ureuëng tuha sigoe-goe watée beuet bak peungajian, asai ka tes Fatihah, ka tinggai tanyoe ngon teungku sagai ngon taméh. Hana lé ureuëng ngon keurimueng, yo keu Fatihah. Malam singoh, tes Fatihah. Iseuôt ramé-ramé, insya Allah. Kujak lôn, kawoe kah. Hana ureuëng. Pakon? Karena Fatihah nyan memang sangat penting. Umum jih bateue seumayang geutanyoe wab hana iéleumé dua teumpat. Nyang peurtama bak Fatihah, nyang keudua bak tahiyat akhé. Fatihah tujoh boh huruf hana roh, sa lhée boh titik hana roh. Ban tates, Bismillahirrahmanirrahim. Bak phon laju hinan bis tanpa terasa, bis roh baca. Ataupun siratal ladzi ngon sad tanpa terasa roh baca siratal ladzina an'amta 'alaihim. Han patéh neupeusapat keuluwarga neuh, neutéh sigoe rumoh. Ipeuroh huruf sa puhan lam Fatihah. Bak phon laju phon. Bismillahirrahmanirrahim. Ka kheun beubeutôi Bismillahirrahmanirrahim. Meunteuk siratal ladzi. Sa ikheun, sa hana roh dalam Fatihah. Nyan ngon na tajak beuet tadupu sah amal ibadah. Nyang keudua, huruf nyang hana roh dalam Fatihah adalah huruf jim. Meunyoe tapeuroh huruf jim di dalam Fatihah, singoh beuthat geutanyoe ahli ibadah lam jim geupeusoe lam jahim. Maka singoh na ureuëng seumayang teungku dalam jahim lam nuraka. Tapi na ureuëng seumayang nyang tem jak beuet, walau hana jeuet geutem seutôt teungku, geutem deungoe sabe-sabe surah, sampai meuninggai geuh, geupasoe lam jim, jannah, syurganya Allah. Tahlom huruf nyang hana roh lam Fatihah adalah huruf kha. Huruf kha hana roh lam Fatihah. Ci neukalon teuk mi hana roh. Kha. Watée hana roh ha, iteubiet keu kha. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Igob ikheun alhamdulillah, itu alhamdulillah. Kha hana roh lam Fatihah. Meunyoe tapeuroh huruf kha dalam Fatihah, nyoe keuh seumayang geutanyoe singoh makna kha khusrin. Makna khusrin, keurugian, rugoe. Singoh takheun bak Allah, "Ya Allah, kok tiket nuraka neujok keu lôn lam nuraka, lôn ureuëng na seumayang." Beutôi gata na seumayang, tapi seumayang gata hana pat pakek. Man ho seumayang lôn, ya Allah? Ipat meutumpôk limong boh kontainer cukôp that jai. Kon ata lôn nyan, ya Allah, ipat meutuléh nan ata si khusrin. Nyan keuh nyan makna khusrin, keurugian. Makna kha, khusrin, gata tapeuroh kha dalam seumayang. Seumayang gata ata rugoe, hanjeuet pakek, jak lam nuraka. Oleh nyan tahlom, huruf nyang hana roh di dalam Fatihah, huruf zo. Zo biasa iplueng bak zai, siratal lazi. Meunyoe hana iéleumé, meuteugon zai, menjadi huruf zo. Zo hana roh dalam Fatihah. Tahlom, huruf shin. Shin hana roh lam Fatihah. Biasa iduek nyoe bak geutanyoe hana igoe nyang tuha-tuha mi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Shin hana roh dalam Fatihah. Tahlom nyang hana roh dalam Fatihah. Huruf hana roh lam Fatihah. Kôb le ureuëng peuroh. Huruf la, ta, la. Kon sabat, fa, la. Waladdallin. Cit Teungku teh hana geupeudeh. Geutulak seumayang. Meuploh thon jeuet seumayang. Seumayang geutanyoe hana geutueng lé Allah Taala. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. La hana roh lam Fatihah. Nyang na roh inan dhad. Waladdallin. Meunyoe la, waladdallin. Cit Teungku teh hana geupeudeh. Pageusik, singoh watée neubagi péng BLT, neudong bak pintoe meulasah, neuteh Fatihah sigoe. Nyang roh kheun, neujok péng BLT. Nyang han roh, neutunda limong uroe baru jak cok lom. Watée ka roh péng BLT, neujok. Nyan sang angoh meulasah kali nyoe, bensin niba ngon péng bék teuh. Nya, nya. Oleh nyan teuh lam huruf nyang hana roh dalam Fatihah, huruf fa. Hana roh dalam Fatihah. Oleh nyan, huruf nyang hana-hana roh nyan hanjeuet peuroh dalam Fatihah. Nyan kalon peunteng iéleumé ngon tiak beuet. Oleh nyan bak ujong Fatihah rata-rata uroe nyoe takalon ureuëng baca amin. Cukup panyang a, min cukup paneuk. Padahai saboh mat asli, saboh mat arid lisukun. Artinya hana panyang that bak a, bak min keudeh panyang. Tadeungoe bak masjid, gohlom béh teungku imum ka geumubuet amin di likot. Amin pi amin salah, roh amin tabacan. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Pane meunan min? A jih panyang, min han leubeh lom panyang. Amin. Paleng kureueng. Kareuna sidroe ureuëng roh ibaca amin, geubi pahala peuet droe nabi. Nyan neukalon. A, Adam alaihissalam. Nabi Allah Adam alaihissalam, 40 thon neutaubat, neuibadat, "Rabbana zalamna" dalam donya, sehingga neujaweueb bak 10 Muharram neupeuamphon desya, neubi pahala keupada ureuëng roh baca amin. Oleh nyan, mim, amin, mim, geubi pahala keusabaran Nabi Muhammad di dalam membawa agama Islam. Pat, bak geuhijrah, nyoe keuh malam nyoe, thon barô Islam geucok bak hijrah Nabi dari pat, dari Mekah ke Madinah. Masa nyan, Nabi geutanyoe Nabi Muhammad ka jibaikot bandum. Han ipeubloe barang, barang ureuëng Islam han ibloe lé awaknyan. Kareuna agama nyang geuba Nabi Muhammad ka maju, ka meusyeuhu, kafé musyrik watée nyan. Ipeugét rapat untuk ineuk poh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad neupeutreun ayat di Allah untuk berhijrah. Hijrahlah. Bak watée nyan neupeugah bak Sidina Ali, "Ali, lôn neuk beurangkat lôn hijrah u Madinah, untuk malam éh gata i rumoh, limbot ngon ija limbot lôn Ali hinan." Geuseuôt lé Ali, "Gét ya Rasulullah." Meutanyoe pat tatem éh, seutôt Rasul hana irumpok, geutanyoe geuyue éh hinan. Tanyoe ya hambo lé kafé musyrik. Geupeugah bak Abu Bakar, "Tanyoe akan tahijrah untuk malam." Bak watée nyan, watée malam, Nabi geutanyoe Nabi Muhammad ngon Abu Bakar ka neuneuk teubiet. Ubena bak watée nyan teungku, kafé musyrik ka ikeupong. Geuteubiet u luwa geucok saboh reugam tanoh, geubaca saboh ayat, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa ghaisyainahum fahum la yubsirun." Bak watée nyan, neuboh dinding han deuh ikalon, rot keue dan rot likot neusipreuk teungot ubena kafé mandum, neuteubiet Nabi geutanyoe Nabi Muhammad u dalam guha Sur. Troh dalam guha Sur keudeh ngon Abu Bakar, malam nyan sekitar poh 3 malam, bak watée nyan deungon izin Allah, bak babah guha Sur, itimah bak kayée langsong mi deungon izin Allah. Cukup gét cabeueng lhée boh ibagi, ibeudôh cicém ijak ipeugét eumpung laju langsong, awai nyan itoh boh laju hinan, ikeumarom, ijak laba-laba, itarek laju burdin bak pintoe nyang bandum ibordir mandum. Seolah-olah hana lé, hana beukas ureuëng tamong keunan. Beukas tapak Nabi watée uroe watée beungoh ngon Abu Bakar, hu meujeureulah u ateueh, ijak tarueng, ipeureuloh tapak Nabi ngon tapak Abu Bakar watée geutamong keudeh u dalam guha Sur. Ipeureuloh tapak, ipeureuloh tapak, nyang keujeuet rueng, pruet tarueng mirah jinoe, ka ya? Mirah bak ipeureuloh nyan kareuna hu tapak Nabi bak geutamong keunan. Ibeudôh kafé watée uroe, ya operasi, itamong u dalam, ipike Nabi mantong i dalam, teunyata Saidina Ali iteubiet, ilét, ijak seutôt, kareuna na informasi ka dalam Guha Sur. Ban troh keunan teungku dalam Guha Sur, na ureuëng peurabe kaméng sidroe hinan geuyue jaga. Soe? Budak nyang geupeubeubaih lé Abu Bakar beunama Abdullah cit. Geukheun Abdullah, "Singoh kah lôn hijrah keunan lôn tamong ngon Abu Bakar, ka lheueh lôn peugah bak Asma, lôn jak ba bantuan makanan mubeuet sapeue keu kamoe i dalam nyoe, i kah i luwa kajaga." "Gét," iseuôt. Ka keuh bak watée nyan teungku, beudôh tamong Nabi Muhammad u dalam nyan ngon Abu Bakar malam nyan. Ijak kafé watée uroe, iék keunan inak kalon, bak kayée ka timoh, cicém teungoh ikeumarom boh, kok, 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 kok. Ineuk tamong, han mungken na itamong manusia keunoe. Bak kayée ka timoh, bordir teungku laba-laba ka peunoh, han jeuet itamong ureuëng keunan. Rupanya Nabi ngon Abu Bakar i dalam. Geupriek ija nyang rot miyueb Abu Bakar, geutempe, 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 geutempe ruhueng-ruhueng nyang na dalam guha. Na dua boh ruhueng teuk, han seb lé ija, geudo ngon aki. Rasul bak malam nyan leulah that dalam peurjalanan. "Lôn neuk istirahat siat." "Göt ya Rasul, neuéh lam pangkuan lôn." Geubeudôh geuéh. Bak geuéh nyan teungku Abu Bakar aki bak geudo jih keudeh. Rupa jih na uleue inan teungku lam ruhueng nyan. Jitatok aki Abu Bakar teungku. Bak geupeutheun, kareuna bisa lama-kelamaan ka ipeuék laju-laju, ru ie mata bak geupeutheun di ateueh pipi Rasulullah. Watée rhot ateueh mieng Rasulullah, teukeujot Rasulullah neukheun, "Pakon Abu Bakar? Peue hai lé tatheun lôn éh inoe?" "Kon ya Rasul." "Pakon Abu Bakar?" "Peue kareuna yo teuh?" "Innallaha ma'ana, bék yo gata. Sesungguhnya Allah beuseureuta tanyoe." "Kon ya Rasul, uleue ka icatok aki lôn." "Uleue, pinah aki." Geutarek aki Abu Bakar. Geutarek aki Abu Bakar, jiceunggok uleue. Geukheun lé Rasulullah bak watée nyan bak uleue deungon izin Allah, uleue jipeugah haba, "Wahai uleue, jangankan kaneuk cok saboh jumpet daripada asoe sahabat lôn, sineuk bulée han jeuet peureunah duroh." "Ya Rasul, lôn bak saboh uroe, ya Rasul, peureunah lôn munajat keupada Allah Taala, ya Rasul. Kareuna lôn deungoe sibarangkasoe iteumé kalon deungon dua mata fil ainil mahabbah, wajah Rasulullah jih geupeutamong lam syeuruga. Maka bak watée nyan lôn beuneuteupeu, ya Rasul, lôn mohon keupada Allah, neuseuôt lé Allah, neupeugah bak lôn, 'Wahai uleue, meunyoe meuheuet that taneuk kalon wajah daripada Rasulullah, beudôh jak lam Guha Sur, hideh tapreh lé gata.' 70 thon ka hinoe lôn lam guha nyoe, ya Rasul." Troh até geuh Abu Bakar, geujak tôb teungoh lôn ngieng droeneuh, wajah droeneuh, geujak tôb ngon aki, maka geucatok aju aki gobnyan. Meunan. Maka neucok ié babah Rasulullah. Neuboh. Puléh deungon seuketika. Asma troh neuba lhée boh keundaraan. Rasul neuba saboh keundaraan, keu Abu Bakar saboh, saboh ngon peuék barang. Troh keunan, keuadaan ka gét, beudôh beurangkatlah Rasul geujak keudeh u Madinah, geupiôh teuleubeh awai di Quba, geupeugét masjid. Lheueh neupeugét masjid di Quba, neupiôh u Madinah keudeh. I Madinah rupanya teungku, ka lheueh na sahabat-sahabat awai geupeugét peurjanjian, "Ilôn ilikot lôn hijrah, jak hijrah gata ilée sahabat malam nyoe jak peuet, singoh jak lhée, eunteuk jak nam, lusa jak tujoh, eunteuk jak lapan." Rupanya hideh ureuëng nyoe nyang awai hijrah, kaum Muhajirin geukheun. Ureuëng nyan ka geuba agama, ka geupeugah ideh, "Hai, Rasul geuneuk jak keunoe, agama. Oh, i kamoe hinoe pih ka meuiman." Rupa jih ureuëng Madinah lam saboh KK paleng kureueng sidroe ka na nyang meuiman teungku. Ka keuh watée nyan hideh pih ka ramé ka itueng. Sahabat Nabi nyang awai hijrah, ka lheueh geuhijrah, tanyong lé awak nyoe, "Pajan man Rasulullah geujak keunoe?" "Saba keuh ilée, pokoknya Rasul geujak." "Pajan man tasaba?" "Pokok jih saba keuh ilée, insya Allah geujak." Ureuëng nyoe ka gadang-gadangkan. Teunyata lhée boh unta teungku ka meunuju u nanggroe Madinah. Sidroe awak Yahudi jiék ateueh tampông rumoh, ipeugét pengumuman, "Pengumuman! Abu, Miwa, Nek Tu, Pak Nek, Pakwa, ureuëng nyang tapeugah-peugah baroe nyan. Muhammad keu na, meunurot informasi, yue pat ka deuh, lhée boh keundaraan. Keundaraan nyang peurtama, Muhammad sang. Nyang keudua Abu Bakar, nyang keulhée kosong i likot ngon ba barang. Ka keuh watée nyan teubiet ubena ureuëng mandum nanggroe bak watée nyan. Jak sampôh broh, jak pakèk gorden nyang meugeusut eunteuk geudang bak pintoe. Beugeupiyôh Nabi u rumoh gobnyan, peuteubiet rapai saboh-saboh sapo. Keunan watée troh Nabi, mandum kheun syair nyan. Thala'al badru alaina min saniyatil wada', wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'. Ayyuhal mab'usu fina ji'ta bil amril muta'. Bulan purnama telah datang atas kami dari saniyatil wada. Ya, bulan purnama telah datang di aneuk geutanyoe jinoe, ikheun thala'al badru alaina nyan bak preh linto watée pesta, kana? Thala'al badru alaina. Telah datang bulan purnama atas kami. Watée troh ka kheun bulan purnama, ka bulan gerhana itam linto. Hai ka jeuet cit ayue kheun laju hana peue-peue, pokok jih ka na lah. Sambutan nyang kheun. Ka keutroh Muhammad, ya Rasul, piôh bak rumoh lôn. Na dua boh kama. Dan éh miyueb lôn éh watée, neupeuéh ju lagak that rumoh lôn. Hana geuteuôt Nabi teuseunyum. Ya Muhammad, Rasul, neupiôh bak lôn. Hei lam keudeh, bak lôn neupiôh, bak lôn neupiôh, rumoh lôn tari dumpu segala macam kamoe siap. Ternyata geujaweueb lé Rasul, lôn lakée meu'ah, seubeutôi jih cukup rindu lôn keupada ureuëng gata. Lôn hijrah keunoe demi untuk ureuëng gata juga. Cukup rindu, tapi nyoe keusimpulan bék lé bak lôn, karena bandum-bandum, hôi lôn beu rumoh ureuëng droen kiban lôn woe rata rumoh. Jinoe keusimpulan, pat nyang idong unta nyoe, hinan kheueh rumoh lôn. Ternyata di unta nyan ban ideungoe, oh, keusimpulan bak lôn berarti. Ibeudôh unta nyan ka ipeugöt-peugöt laju unta bak ijak. Hai ureuëng ka ateueh unta ngieng kon lé ateueh Nabi. Payah idong unta. Ada unta lawét nyoe ka meunan cit kan? Watée lé ureuëng ngieng, ka lagak aju ijak kan? Kucék-kucék aju. Ka keuh rupa jih ijak abéh ujong. Na saboh lapangan reumbang peuet sagoe. Hinanlah iduek Teungku. Hinanlah geutreun Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Geutanyong lé Nabi Muhammad, nyan rumoh ikeue soe po? Rumoh Al-Ayyubi, peugah. Nyoe soe po lampôh? Lampôh dua droe aneuk yatim teumpat adé-adé kurma. Ibeudôh aneuk yatim, ijak keunan. "Ya Rasul, lôn bi keudroe lampôh nyoe keudeh." Rasul neukheun, "Bék neuk meutuwah gata aneuk yatim bah lôn bloe." Geubloe ata aneuk yatim, ya Rasulullah. Nyan keuh bak neuduek nyan hinan Teungku. Geupeugöt masjid. Watée lé neupeugöt masjid, neupeugöt dua boh kama meungkleh sampéng. Keupeue? Karena Rasulullah na istri neudua hana neuba watée neuhijrah, neuyue atueng bak para sahabat likot. So, nyang peurtama Saudah, nyang keudua adalah Aisyah. Sementara Khadijah, 3 thon sigohlom hijrah Nabi ka wafeuet. Nyan, maka Nabi disebut dengan tahun gundah bak watée nyan sigohlom hijrah, lheueh meuninggai Khadijah, istri geuh tukang hamba agama, selanjutnya deking terbesar, walau hana geumeuucap geutamong Islam adalah paman geuh Abu Thalib. Sibuleuen lheueh meuninggai Khadijah, meuninggai Abu Thalib dalam posisi gundah gulana, troh peurintah berhijrah pula. Maka bak watée nyan geupeurintah sahabat, geuyue atueng bina sahabat, bina syedara-syedara mandum, ahli keuluwarga, geuyue ba. Bak watée nyan geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, izinkanlah jeuet keu teumpat nyoe adalah teumpat kamoe." Maka jawaban Allah, "Muhammad, nyang keu nyan teumpat gata nyang paleng teurakhir." Makanya Nabi Muhammad lahé neuh di Meukah, wafeuet di Madinah. Mudah-mudahan apa nyang ulôn tuan sampaikan nyoe, walau hana meuatô teulanjô narit sikrek sapat, nyang namun tujuan geutanyoe sama, lôn tuan lakée meu'ah jika nyang lôn tuan sampaikan nyoe kureueng teurarah dan kureueng cocok, nyan murni akibat keterbatasan kefakiran ilmu nyang na bak ulôn tuan. Tapi bila cocok nyang ulôn tuan sampaikan nyoe, Mari sama-sama geutanyoe taamalkan, sehingga jeuet keu modal geutanyoe dang-dang taudeb lam donya, jeuet keu pangkai jan tawoe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Rugoe lom tabeuet punggong 50 kilo, beuet jaroe ngon tameudoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neuseulamat iman kamoe, Islam kamoe, tauhid kamoe, makrifah kamoe, bansa kamoe, keuluwarga kamoe, bandum-bandum, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi ya Allah beugét akhlak kamoe, peurangui kamoe, budi peukeurti kamoe, beulagée akhlak budi peukeurti peurangui Rasulullah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi ya Allah beujiôh bak kamoe peunyakét hasut manghasut, dengki meundengki, khianat mangkhianat, namimah ghaibah, lalat mirah bandum-bandum, wa ya Rabbana. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi ya Allah beujeuet teumpat nyoe teumpat nyang beureukat, teumpat nyang keuramat, teumpat nyang meulahirkan bibit-bibit alim ulama, wa ya Rabbana. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuampon desya kamoe, neupeuampon desya gurée kamoe nyang ka lheueh geubi éleumé keu kamoe dumna. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuampon desya kamoe, neupeuampon desya dua ureuëng syik kamoe nyang ka lheueh didik kamoe dari ubit sampoe troh dewasa. Bila hana lé ureuëng syik kamoe, ya Allah, ka di dalam kubu, lampôh neupeungoh beupeungoh sampaan kiamat donya. Bila mantong ureuëng syik kamoe, ya Allah, di dalam donya, neupeusehat badan, beumudah rezeki, beurôh dalam taat, beurôh dalam ibadat. Watée sukreut mawöt beurôh malam Jumat, beurôh geuseubut kalimah la ilaha illallah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat acara kamoe malam nyoe, neupeutroh pahala keu pangulée Rasulullah, ahli keuluwarga, sahabat Nabi, aulia Allah, ureuëng syahid, ureuëng syik kamoe ngon kamoe, keurabat kamoe, kaum muslimin, kaum muslimat bandum-bandum, wa ya Rabbana. Wa sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. سلم ورضي الله. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah, jam sudah menunjukkan pukul 12 lewat 10 menit waktu Indonesia bagian Sibreh. Pat nyang na keusalahan lôn tuan sampaikan, lôn tuan lakée meu'ah beurayeuk that. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.